Tham koj ob hmo es nco koj los tav ntuj no. Ntuj uas nkauj Hmoob yog ntxov paub hais tias kawm ntawv tiav es zoo li no xwb, es ces hnub ntawd kuv yuav koj ntshe twb tsis muaj koj nco los txog tav ntuj no. Nyob zoo rau ib tsoom tub ntxhais hluas, ib tsoom phooj ywg sawv daws mus txog rau ib tsoom niam tsev txiv tsev txhua leej txhua tus. Peb ua neeg nyob ib leeg muaj ib txoj dab neeg, tsis hais koj yuav yog ib tug tub ntxhais hluas, tsis hais koj yuav yog ib tug niam tsev txiv tsev. Txawm tias hnub no koj yog ib tsoom hluas los koj yeej muaj ib txoj kev mob siab uas cov laus tsis txawj nkag siab txog. Hnub no koj twb sau ua neej, koj twb yog niam tsev txiv tsev lawm los koj yeej muaj ib tug paum lub qawv nyob rau hauv koj lub siab. Tsis hais txog xwb, yog hais txog ua rau yus xav txog thaum twg ces txoj kev mob ntawd yeej tseem mob hauv yus lub siab tuaj kawg nkaus li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv npaj tau ib txoj dab neeg uas yog dab neeg kev hlub, dab neeg kev mob siab coj los piav rau peb sawv daws tau mloog thiab. Txoj dab neeg no yog sau tuaj ntawm ib tug phooj ywg, nws sau tuaj rau kuv kom kuv pab muab piav rau peb sawv daws tau mloog. Kuv kuj nrog tus phooj ywg no tham tham thiab kuv kuj hais rau nws hais tias, phooj ywg, tiag tiag lawm kuv ib txwm kuv tsis tau piav dua dab neeg neej neeg txog kev sib hlub no rau sawv daws tau mloog dua li. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces kev piav los kuv tsis tau piav dua thiab tsis tas li ntawd los tsis muaj leej twg paub kuv coob saum YouTube thiab. Ces tus phooj ywg no nws kuj hais tias twb yog nws pom kuv cov lus uas kuv hais rau saum Facebook es nws nyiam thiab nws xav kom kuv hais nws txoj neej neeg lossis nws txoj dab neeg kev hlub no rau saum YouTube. Ces wb kuj hais mus hais los, thaum kawg kuv kuj txiav txim siab hais tias yog nws hais li ntawd los kuj muab nws txoj dab neeg coj los piav cia rau sawv daws tau mloog. Tus phooj ywg no nws hais ntxiv hais tias cas khuv xim lub neej yav tag dhau los, yog ntxov paub hais tias lub sij hawm ntawd es rau rau siab kawm ntawv los txog rau hnub no es tsis muaj tus txiaj ntsig dab tsi. Ces cia hnub ntawd nws muab nws tus hluas nkauj yuav kiag ntshe hnub no nws twb yuav tsis nco ua lwj ua liam li no. Nws hais tias lub sij hawm ntawd nws muaj ib tug hluas nkauj, thiab lub sij hawm ntawd nws kuj rau rau siab kawm ntawv thiab. Ces twb yog nws xaiv nws txoj kev kawm lawm, thiab nws ho ntshai hais tias nyob tsam nws tus hluas nkauj los nrog nws nyob es nws tus hluas nkauj tiv tsis tau kev txom nyem, kuj muaj ntau tsav ntau yam ua rau nws txiav txim siab xaiv txoj kev kawm, taug txoj kev mus rau lub neej yav tom ntej. Tiam sis nws hais tias kawm ntawv tag tau tus dab tsi, hnub no los txog vaj txog tsev phob xuav, tsis pom tus neeg yus hlub nyob rau qhov twg. Es ntsia mus rau saum ntuj ces yog ntuj, ntsia mus rau tim tej npoo roob ces yog tej npoo roob xwb. Es ntsia mus rau ib phaum tub ntxhais hluas, ib phaum tag ib phaum thiab tsis muaj tus yog nws, ces kho kho lub siab thiab xav tsis txawj tag. Pheej tu siab rau yus tus kheej hais tias nkim lub sij hawm kawm ntawv ntev npaum li no es twb tsis tau tus dab tsi, hnub no los txog tsev los plam tus neeg yus hlub lawm thiab. Nws kuj hais li no, nws hais tau tu tu siab kawg. Tiam sis tsis paub hais tias kuv yuav muab hais li cas rau peb sawv daws mloog, es xyov kuv hais puas yuav zoo li nws hais rau kuv. Xyov kuv muab hais es puas raug rau peb sawv daws lub siab. Txawm li cas los xij ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom tub ntxhais hluas, ib tsoom niam tsev txiv tsev txhua leej txhua tus, ib tsoom phooj ywg nyob rau txhua txhia qhov chaw, es kuv yuav los piav tus phooj ywg no txoj dab neeg rau peb mloog. Kuv yuav muab piav yam nkaus li kuv yog tus tswv lossis kuv yog nws, txhawm rau kom peb nkag siab thiab to taub yooj yim. Xyov yog yus nqa tau daim ntawv dab tsi los ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no yus txaj txaj muag kawg li. Kuv yug los rau hauv kuv niam thiab kuv txiv peb tsev neeg, ib txwm thaum kuv xeev xwm los kuv paub tias kuv yog ib tug me nyuam neeg no ces ib txwm kuv txaj txaj muag kawg li. Hais txog txoj kev txaj muag ces cov phooj ywg feem coob nej yog cov muaj peev xwm. Xyov kuv yuav piav li cas nej thiaj li nkag siab tau taub txog peb cov neeg txaj muag lub neej. Nej thiaj li yuav nkag siab tau taub txog peb cov neeg txaj muag lub siab lub ntsws, hais tias ib tug neeg txaj muag mas ua neej nyuaj npaum li cas. Kuv niam peb tsev neeg yog ib tsev neeg uas muaj kwv tij coob coob. Tej qab vaj tsib taug ces tej niam hlob txiv ntxawm lawv tej vaj tej tsev nyob nplawg pleem ntia. Kuv tseem nco tau nyob rau xyoo ntawd kuv hnub nyoog muaj kheev lam li 7 los yog 8 xyoo. Muaj ib tag kis thaum sawv ntxov ntawd, kuv niam nws sawv los ua tshais. Kuv yog ib tug me nyuam yaus ces kuv kuj sawv ntxov ntxov npaj tawm mus ua si thiab mus nrog tej phooj ywg me nyuam yaus ua si. Ces kuv pom hais tias kuv niam khiav kawg khuav rau pem, khiav kawg khuav rau nrad, xauj kiag pem xauj kiag nrad, zoo yam li nws tab tom nrhiav ib yam dab tsi nws pheej nrhiav tsis pom li. Ces kuv niam txawm los rau tom kuv ces kuv niam hais rau kuv hais tias, Nai, koj mus pem hlob lawm es koj mus qiv hlob lawv rab riam los rau kuv suam nqaij ua tshais rau peb noj. No ces kuv kuj teb rau kuv niam hais tias, Aw, no ces kuv kuj tawm mus lawm thiab kuv kuj taug kev ntawm peb tsev mus rau pem hlob lawv mus qiv rab riam coj los rau kuv niam suam nqaij ua tshais rau peb noj nyob rau tag kis ntawd. Ces txoj kev uas mus ntawm peb rau pem hlob lawv no ces kuj tsis deb thiab, rau qhov tias cov tsev uas nyob ib pawg ua ke ntawd xwb ces kuj nyob tsis deb, tiam sis kuj yuav tau mus li ob peb ruam mas thiaj txog thiab. Ces lub sij hawm kuv taug kev mus rau pem peb hlob lawv lub tsev ces muaj ib yam uas kuv nyuaj siab ces yog kuv xav hais tias mus txog pem kuv yuav ua cas qiv laib rab riam uas yog hlob lawv rab riam coj los rau kuv niam suam nqaij ua tshais rau peb noj. Ces ib tug neeg txaj muag mas yuav ua dab tsi mas xav ntev xav ntau thiab xav ntau yam ua rau nws nyuaj siab. Xyov yuav piav li cas ib tsoom phooj ywg, nej cov muaj peev xwm tsis paub ib txwm tsis nco qab txaj muag nej thiaj yuav nkag siab tau txog txoj kev txaj muag. Cov neeg txaj muag ces txaj muag tshaj plaws li na. Tus neeg txaj muag lub neej ces zoo yam nkaus li uas nyob rau hauv lub nkuaj es tsis muaj peev xwm tawm hauv los mus ntsib leej twg. Ces thaum ntawd kuv taug taug kev mus txog rau pem peb hlob lawv lub tsev ces lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm sawv ntxov ces kuv mus txog rau ntawm peb hlob lawv qhov rooj. Ces kuv txawm mus pheeb rau hauv, ces kuv txawm mus pheeb rau ntawm peb hlob lawv lub qhov rooj ib sab. Kuv ntsia mus rau hauv ces yeej pom peb hlob thiab peb niam hlob lawv tsev neeg sawv daws nyob rau hauv. Muaj qee leej ces kuj cheb tsev, muaj qee leej ces kuj zaum kuj nkuas kom tes kom taw xwb tsis ua dab tsi thiab. Lub sij hawm ntawd kuv xav hauv kuv lub siab hais tias yuav hais rau hlob lawv hais tias qiv nej rab riam os, los ua cas kuv xav tau hauv kuv lub siab xwb kuv twb hais tsis tau tawm li. Mas cov neeg txaj muag lossis cov neeg uas zoo li kuv lub sij hawm ntawd no mas yus txaj txaj muag kawg li. Tsis tas li ntawd los kuv tseem muaj ib tug uas tsis paub tias yuav muab hu li cas, tiam sis lub sij hawm ntawd thaum tseem me ntawd no ces lawv pheej hu kuv hu hais tias xaiv xaiv lus no na. Zoo li hais tias kuv xav tau ib lo lus rau hauv kuv lub siab hais tias yuav qiv khoom lossis yuav hais ib lo lus rau peb hlob lawv lub sij hawm ntawd no mas kuv xav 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 tau lawm kuv ntsub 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 los lo lus ntawd tsis tawm li. Zoo li hais tias qiv nej rab riam hlob no mas kuv ntsub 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 mas hais tau ib lo tias qiv no xwb. Kuj tsis paub hais tias xyov yog ua cas kuv ho zoo li ntawd. Tiam sis kuv txaj txaj muag tseem ntxiv rau qhov kuv hais lus nyuaj nyuaj ntawd thiab ces kuj tsis yog hais tias neeg ruam thiab os. Kuj tsis hais tias neeg hais tsis tau lus thiab os, rau qhov tias lub sij hawm yog kuv nrog cov neeg uas kuv swm swm lawm no ces kuv kuj hais lus npliag liam li sawv daws hais thiab. Tiam sis yog kuv mus tsa ncauj rau ib tug neeg uas kuv tsis swm no ces kuv yeej ntsub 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 hais tau ib lo lus xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces txoj kev uas hais lus xaiv ntxiv nrog txoj kev txaj muag ces kuv cia li mus sawv ib tug ruam ntsuav ntawm peb hlob lawv ib sab qhov rooj xwb. Yeej xav hais lo lus hais tias qiv rab riam hlob no los yeej hais tsis tau li. Sawv nyob ntawd ntev loo li thaj tsam 10 nas this tsis muaj qab hau dab tsi li ces kuv cia li lem rov qab los tsev lawm. Thaum kuv rov qab los txog tsev ces kuv niam nug kuv hais tias, Nai, rab riam ne? No ces kuv hais rau kuv niam hais tias, Txaj txaj muag es twb qiv tsis laib. No ces kuv niam muab kuv tsawm tsawm, kuv niam hais tias, Ua cas yuav nkim mov ua luaj tsis tau hauj lwm li? Kuv niam yws yws ob peb lo ntawd ces kuv niam kuj tawm mus lawm, ib pliag nws kuj nqa tau rab riam los. Tag kis ntawd peb kuj noj tshais tag lawm thiab. Nyob rau xyoo ntawd ces kuv kuj yog lub xyoo uas kuv kawm nyob rau hoob pos peb thiab. Lub sij hawm kawm nyob rau hoob pos peb ntawd no ces kuv kuj muaj ob tug npawg uas yog kuv ob tug kwv tij, uas yog peb ob tug phauj ob tug tub thiab. Nkawd thiab kuv no ces lub hnub nyoog ces yeej sib nrag pem nroos, tiam sis nkawd yau kuv yau los yau tsis deb thiab, yau thaj tsam li ob hlis peb hlis ntawd xwb. Ces peb mus kawm ntawv nyob rau hoob pos peb, lub sij hawm ntawd ces yog me nyuam yaus me nyuam tub, hnub nyoog muaj li 7 los 8 xyoo tej ntawd, los yog 9 xyoo tej ntawd nco tsis tshua zoo lawm. Ces lub sij hawm peb mus kawm ntawv ntawd ces lub neej me nyuam yaus mus kawm ntawv nyob rau hauv peb lub zos ces yog zos Hmoob xwb, tsis muaj lwm haiv neeg nrog peb kawm ntaub kawm ntawv. Ces muaj ib yam uas thaum peb lawb ntawv ua si kuj tsis yog lub sij hawm yav 12 moos ntawd, tiam sis lub sij hawm uas thaj tsam 10 moos ntawd. Ces lub sij hawm ntawd ces cov xib hwb yuav tso rau cov tub kawm ntxhais kawm tawm los mus ua si ib pliag mam li rov qab mus nkag rau hauv chav kawm ntawv. Ces lub sij hawm ua si ntawd ces peb cov me nyuam tub kawm ntxhais kawm peb nyiam los ua ib qho game ua si. Nyob rau hauv peb lub zos peb qhov chaw peb kawm ntawv hauv no ces peb hu hais tias Mab Laij. Ces tsis paub hais tias nyob rau nej lub zos, nej lub teb chaws, nej cheeb tsam nej ho hu li cas qhov kem kis las, qhov kem uas ua si me nyuam yaus ntawd. Ces kuv yuav muab piav kom peb nkag siab thiab kom peb pom phaj tej zaum nyob rau nej lub zos, nej lub cheeb tsam ntawd nej tej kuj ua si thiab tab sis nej hu txawv peb xwb. Ces qhov peb hu tias Mab Laij lossis qhov kem uas peb hu tias Mab Laij no mas nws yuav muaj ob pab. Nyob ntawm tias cov phooj ywg yus sib yaum tau ntawd coob los tsawg xwb, tej zaum kuj ib pab 10 leej, tej zaum kuj ib pab xya leej, tiam sis yuav tsum faib ua ob pab. Ces lub sij hawm ntawd mas muaj qee zaus ces sib muab sib poo lossis sib txuas pes daws xws li tias poj niam sib xyaw nrog txiv neej, txiv neej sib xyaw nrog poj niam, tiam sis feem ntau ntau lawm no ces lub sij hawm ntawd cov neeg uas nyiam ua si nyob rau peb lub sij hawm peb yog me nyuam yaus ntawd no ces lawv nyiam muab txiv neej faib ua kiag ib pab lossis cov me nyuam tub faib ua kiag ib pab, cov me nyuam ntxhais faib ua kiag ib pab. Ces txoj kev ua qhov kem ntawd no ces yog yuav tsum sib caum muaj ob pab na, ces zoo li tias pab me nyuam ntxhais yog pab uas nyob rau hauv ib lub voos, ces lawv tawm khiav tuaj mus ua si ces pab me nyuam tub yog pab caum. Ces thaum caum tau ib tug twg lawm es muab ntes no ces coj los khi rau tom ib tug ncej. Kev coj los khi no no mas nws kuj tsis hais tias mus txog tom muab hlua zoj, tiam sis nws yog yus txhom tau nws lawm ces yus mus txog muab nws coj mus tso rau tod ces nws mus tuav tus ncej tod. Ces lub sij hawm uas peb ua si ntawd no mas nws zoo li no. Yog tias thaum cov me nyuam tub ib pab cov me nyuam ntxhais ib pab lawm no ces lawv tawm tuaj mus ces lawv tawm tuaj tsheej pab tsheej pab tuaj. Ces cov me nyuam tub los kuj mus caum lawv, me nyuam ntxhais 10 tawm leej, me nyuam tub 10 tawm leej, ces thaum lawv tawm tuaj tsheej pab ces ib leeg caum ib leeg. Ces zoo li hais tias thaum kuv caum tau ib tug me nyuam ntxhais lawm no ces kuv yuav tsum muab kuv txhais tes mus npuaj nws nraub qaum li peb thib, kuj tsis hais tias npuaj siv siv zog thiab, tsuas yog npuaj kom tau hais tias tshwv nws nraub qaum peb thib lawm xwb. Ces thaum lub sij hawm yog kuv txhom tau ib tug me nyuam ntxhais no ces nws yuav ua txhua tsav txhua yam kom kuv npuaj tsis tau nws lub nraub qaum thiab. Ces me nyuam ntxhais ces thaum yus txhom tau lawv ces lawv tsuas yog muab kiag lawv lub nraub qaum pw kiag rau av xwb. Lub sij hawm thaum peb tseem me ntawd ces yus thiab me nyuam ntxhais ces yog tias hnub nyoog sib nrog pes nroos ces lawv los lawv muaj muaj zog. Muaj qee zaum ntshe me nyuam ntxhais tseem yuav muaj zog tshaj me nyuam tub. Ces thaum yus txhom tau lawv ces yus yuav muab lawv ntxeev kom tau lawv lub nraub qaum los, yus npuaj lawv nraub qaum mas nyuaj kawg li. Yog tias tsis yog ob leeg peb leeg los kam mas yeej kam tsis yeej li. Tsis zoo li uas cov txiv neej laus lossis cov poj niam laus es txiv neej yuav muaj zog dua poj niam. Thaum tseem me ces ntshe me nyuam ntxhais tseem yuav muaj zog dua me nyuam tub. Rau qhov tias me nyuam ntxhais ces hnub nyoog ib yam tab sis me nyuam ntxhais loj zoo zoo ces me nyuam ntxhais yuav muaj zog dua me nyuam tub. Ces lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas sawv daws nyiam ua si li ntawd. Nyob rau xyoo ntawd ces kuv los kuj yog ib tug neeg uas txaj txaj muag kawg. Ces kuv muaj kuv ob tug npawg no peb kawm ntawv ua ke. Txhua txhua hnub thaum lawv ua si ces kuv pheej pom kuv ob tug npawg no mus nrog cov me nyuam ntxhais uas nrog peb kawm ntawv ua ke ntawd ua si qhov kem Mab Laij no sib caum li ntawd. Muaj qee zaus ces kuv pom kuv ob tug npawg caum tau ib tug me nyuam ntxhais ces muab npuaj npuaj nraub qaum yuav coj mus tso rau tom qhov chaw tod, yuav coj mus rau txiv tod lawm. Tiam sis muaj qee zaum ces yog nws ib leeg xwb ces nws txhom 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 tus me nyuam ntxhais ntawd ces sib kam sib kam ces sib dov mus sib dov los ces thaum yus pom li no mas yus kuj yog ib tug uas xav kom yus yog nws thiab, yus xav mus nrog cov me nyuam ntxhais ntawd lawv sib thab thiab. Rau qhov nyob rau lub sij hawm ntawd yus lam yog me nyuam tub muaj 8 xyoo 9 xyoo xwb, yus kuj txawj txawj nyiam cov me nyuam ntxhais uas zoo nkauj tsawv zoo nkauj zog lawm. Tus me nyuam ntxhais twg yog txawj tu cev zog ntsej muag zoo nkauj zog ces yus yeej txawj nyiam lawm. Ces kuv cov phooj ywg uas nrog kuv loj ib phaum ntawd los kuv ntsia lawv yeej zoo li kuv thiab. Ces peb los lam yog me nyuam yaus xwb twb txawj txawj nyiam cov me nyuam ntxhais nrog peb kawm ntawv ua ke ntawd lawm. Ces kuv ob tug npawg nkawd mas nkawd kuj tsis yog neeg txaj muag li kuv ces nkawd muaj muaj peev xwm. Kuv pom nkawd mus ua si kem Mab Laij nrog cov me nyuam yaus me nyuam ntxhais no sib caum mas sib caum sib caum ib chim mas nkawd thab qhov ub qhov no ces lawv yog thab ntau ces dhau cai dhau lawm no ces cov me nyuam ntxhais kuj cem thiab. Ces thaum me nyuam ntxhais cem tuaj ces cem hnyav hnyav kawg li tiam sis nkawd mas luag nyuj nyav nyuj nyav. Cem kiag ces nkawd kuj tsum lawm tiam sis tib pliag kiag ntawd xwb lossis lwm hnub kiag xwb ces dhau hnub tag kis mus xwb ces rov qab thab npaum qub thiab. Ces thaum kuv pom li no ces kuv xav hais tias yog ua cas nkawd muaj peev xwm ua loj, kuv xav kom kuv muaj peev xwm li nkawd. Ces kuv kuj xav xav mus nrog lawv ua si li no tiam sis kuv txaj txaj muag ces kuv nyob ib cag deb deb ntsia. Yog tias nrog ib co phooj ywg me nyuam tub ib yam xwb ces peb kuj ua cov kem no sib caum thiab. Tiam sis yog tias muaj me nyuam ntxhais lawm no ces kuv txaj txaj muag, kuv kuj tsis nrog lawv ua, kuv kuj tawm los mus nyob ib cag lawm xwb. Thaum kuv pom kuv ob tug phooj ywg nkawd nrog cov me nyuam ntxhais sib thab ntawd mas txhua txhua zaus kuv yeej xav hais tias kuv xav kom kuv muaj peev xwm li nkawd es mus nrog cov me nyuam ntxhais sib thab thiab. Tiam sis thaum kuv pom cov me nyuam ntxhais cem nkawd ces kuv xav rau kuv lub siab hais tias ua, yog hais tias kuv mus nrog lawv ua si lawv cem cav npaum li no kuv yuav ua cas txaj muag, thiab kuv yuav ua cas muab kuv lub ntsej muag coj mus nkaum rau qhov twg. Yus xav li no ces yus txaj txaj muag thiab yus ntshai ntshai mus nrog lawv ua si. Ib txwm kawm ntawv nrog tej phooj ywg, ces kuv yeej hais lus nrog kuv cov phooj ywg txiv neej thiab, los yog kuv kuj hais lus nrog kuv cov phooj ywg me nyuam tub thiab. Tiam sis cov phooj ywg me nyuam ntxhais ces ib txwm kuv yeej tsis hais lus rau lawv li. Kuj tsis yog hais tias ntxub los yog tsis nyiam lawv, tiam sis twb yog vim kuv nyiam lawv es kuv txaj txaj muag rau lawv, ces kuv tsis kam muaj peev xwm mus nrog lawv ua si hais ib lo lus ua ke li. Xyov cov phooj ywg yog ua cas yus nqa tau daim ntawv txaj muag los es yus txaj txaj muag kawg li. Txoj kev txaj muag ces zoo yam nkaus li lawv muab yus coj mus tso rau lub ntuj uas tsis muaj lub hnub, es ntsia mus rau qhov twg los tsaus ntuj nti tsis muaj chaw tawm. Koj xav hais tias koj mus nrog tus tod hais lus los yus tsis muaj peev xwm mus, es yus tsuas yog nyob ib leeg ntsoos ntsho tom no xwb. Es nqa tau daim ntawv los rau lub ntiaj teb no, txaj txaj muag los tseem ntxiv rau qhov hais lus nyuaj nyuaj thiab. Kuv tseem nco tau muaj ib zaug, kuv cov phooj ywg lawv sib yaum hais tias kom peb mus tua ntses no ces kuv tsis muaj hneev tua ntses thiab kuv tsis muaj lub kaub xoo uas coj mus ploj dej uas xoo ntses ntawd. Ces kuv muaj ib tug tij laug uas yog cov tij laug uas hlob kuv thaj tsam li ob los peb xyoo ntawd, ces nws kuj muaj ib rab hneev tua ntses thiab ib lub kaub xoo xoo ntses, lub sij hawm uas ploj dej ntawd tau siv lub ntawd mus tsom ntses. Ces kuv mus rau tim lawv tsev mus qiv nws rab hneev, ces nws kuj muaj ib tug muam yog peb ib phaum thiab. Ces kuv tsis swm nws tus muam, tiam sis kuv ho swm nws. Mus txog ces lawv tsev neeg tsis nyob tag lawm ces tshuav nws tus muam nyob xwb. Ces kuv mus txog ces kuv hais tias qiv rab hneev, kuv lub siab xav li ntawd, tiam sis mus txog ces kuv ntsub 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 hais tau ib lo tias qiv. Ces nws los luag luag kuv li, kuv haj yam txaj muag thiab los kuv los nyuaj siab thiab, yus yuav tig rov qab los kuj tsis khwm. Ces kuv kuj ntsub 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 ntxiv tau ib lo tias hneev no xwb ces nws kuj nkag siab tias kuv hais dab tsi lawm ces nws luag luag kuv ces nws mus nqa tau rab hneev thiab lub kaub xoo tuaj rau kuv ces kuv los lawm. Rau qhov tias ib txwm nyob rau peb cheeb tsam ntawd ces tsis hais tej me nyuam yaus cov laus lawv yeej paub hais tias kuv yog ib tug neeg hais lus nyuaj nyuaj li ntawd. Twb los rau xyoo uas kuv kawm rau xyoo mos plaub, lub sij hawm ntawd twb nto me nyuam hluas yim cua lawm, los yog hais tias twb nto kiag tub hluas lawm. Rau qhov tias lub xyoo ntawd ces kuv twb muaj 15 los yog 16 xyoo lawm. Ces kuv yeej tseem txaj txaj muag kawg li. Ib txwm mas kuv pom kuv cov phooj ywg lawv mus tham hluas nkauj lossis peb mus kawm ntawv ua ke mas lawv piav txog qhov lawv mus nrog hluas nkauj nyob. Ces peb taug kev mus kawm ntawv ces lawv yeej nyiam nyiam piav qee zaus txog kev mus nrog hluas nkauj nyob tham hluas nkauj ua si. Ces kuv lub siab kuv xav hais tias lawv mus hais li cas rau hluas nkauj es lawv ho tau nrog hluas nkauj nyob. Kuv tsis nkag siab li, ib txwm mas kuv tsis nkag siab li. Puag thaum uas kuv pib nyiam hluas nkauj tuaj mus, yus yog me nyuam yaus me nyuam tub ces yus yeej txawj nyiam ces kuv yeej xav li ntawd los tas li hais tias yog ua cas lawv mus nrog hluas nkauj nyob es lawv hais li cas hluas nkauj kam nrog lawv nyob. Rau qhov tias thaum peb yog me nyuam tub los los kuv cov phooj ywg lawv lam yog me nyuam tub, hnub nyoog 8 xyoo 9 xyoo xwb lawv txawj txawj mus thab hluas nkauj thaum hmo ntuj mus qwb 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 txaus ces los tsev. Ces kuv kuj tsis muaj peev xwm mus ua li lawv ua. Thaum tiav hluas nraug 15 16 xyoo lawm los lawv twb muaj ib leeg tug hluas nkauj, tiam sis kuv tseem ruam ruam taj taj kawg. Kuv yeej xav rau kuv lub siab hais tias yog lawv ua li cas lawv ho muaj hluas nkauj, es lub sij hawm hmo ntuj lawv mus ua li cas lawv ho laib nrog hluas nkauj nyob. Kuv yeej tsis txawj nkag siab. Kuv yeej muaj ib qho kham tham li no rau kuv lub siab tas li hais tias yog ua cas lawv tau nrog hluas nkauj nyob. Nyob rau xyoo uas peb kawm mos plaub ntawd ces peb sawv daws los kuj nto hluas tag, hnub nyoog 15 16 xyoo. Ces lub sij hawm ntawd ces peb cov phooj ywg sawv daws kawm ntawv nyob rau xyoo ntawd peb tseem sawv daws los koom ua ib pawg, los koom ua ib pab tub ncaws pob. Ces peb cov phooj ywg ces lam koom ua ib pab tub ncaws pob xwb os, sawv daws twb hnub nyoog loj loj lawm mas xyaum ncaws pob ces ncaws txhav txhav thiab ncaws taj taj tsis keej li. Peb cov phooj ywg mas peb mus ncaws rau lub zos twg mas peb yeej swb xwb. Los txog tsev ces yog lawv nug hais tias nej ncaws pob yeej los swb os no ces peb yeej hais tias swb os. txhua txhua zaus li. Txawm tias peb ncaws pob tsis yeej leej twg li los peb yeej nyiam nyiam tawm mus ncaws pob thiab. Rau qhov hais tias ntshe lub sij hawm ntawd yog ib lub sij hawm uas nyuam qhuav ntau hluas yeej nyiam nyiam ua si. Qhov peb ncaws pob tsis keej no ces ib ces yog peb twb loj loj lawm peb mam los xyaum ncaws pob, ob ces yog peb lub sij hawm feem ntau ces peb tsis muab siv rau kev ncaws pob tiam sis peb muab siv rau kev kawm ntaub kawm ntawv lawm. Ces lub sij hawm uas seem seem xwb ces peb thiaj li mus ncaws pob. Ces ntshe yog qhov no yog qhov uas yus lub siab tsis npuab rau kev ncaws pob tag, es yus lub zog tsis txaus, yus lub tswv yim tsis txaus thiaj li ncaws pob tsis keej. Ces nyob rau xyoo uas peb kawm mos plaub ntawd ces muaj ib hnub tom qab uas peb twb ua ib pab tub ncaws pob lawm ces peb mus rau hauv Hmoob ib lub zos. Ntawm Hmoob lub zos ntawd, ntawm peb lub zos mus rau tom Hmoob lub zos ntawd no ces yog caij tsheb cav ces mus ib xuab moos kev ces txog, ces peb mus ncaws pob rau tod. Thaum peb ncaws pob tag ces twb lig hnub twb poob, twb yuav pib txog lub caij uas npaj hmo noj lawm. Ces kuj tseem pom pom kev thiab ces muaj ib co ntxhais hluas nkauj uas nyob rau hauv lub zos hauv no ces kuj paub peb cov phooj ywg uas peb ncaws pob ua ke ntawd. Ces lawv kuj tuaj yaum yaum hais tias kom mus noj hmo ntawm lawv tsev. Lub sij hawm ntawd ces sawv daws los nyuam qhuav yog me nyuam tub hluas 15 16 xyoo ces xav xav ua si thiab. Ces sawv daws kuj sib yaum hais tias kom hmo ntawd pw, noj hmo es pw es tham hluas nkauj. Ces ncaws pob tag ces tib pab tsw kauv ntxiag, mus noj mov noj mov tib pab tsw twm ntxiag xwb. Rau qhov hais tias peb tuaj ces peb yeej tsis tau xav hais tias peb yuav tuaj ua si tham hluas nkauj, peb tsuas xav tias tuaj ncaws pob tag mus tsev xwb ces yus tsuas hnav kiag tib xuv ris ntev, sawv kev tuaj tuaj txog ces hloov kiag yus xuv kev las ces ncaws pob tag ces li ntawd xwb. Yeej tsis tau npaj dab tsi hais tias yuav tuaj es da dej kom zoo nraug ntxiag yuav mus tham hluas nkauj. Ces lub sij hawm ntawd peb kuj mus noj hmo tom tus phooj ywg uas yog ib tug phooj ywg hluas nkauj ntawd. Ces thaum lub sij hawm peb noj hmo tag ces peb cov phooj ywg sawv daws tib pab niag tsw kauv ntxiag, tib pab niag ncaws ncaws pob ib hnub ces tsw kauv ntxiag, tus uas tsw thoom thaub, tsw thoom ti ncaws npas tsw lwj ntxiag los muaj, ho tus tsw tsog qhov tso tsw qaub, tus taub hau tsw twm li cas los muaj tag. Ces noj hmo tsuag tsuag tag ces sawv daws tus uas mus muab dej coj los txhuam txhuam qhov tso kom txhob tsw ntxhiab los muaj, ho tus uas muab dej coj los yaug yaug taub hau twb tsis siv xab npus li thiab, twb tsis muaj tshuaj txhuam hniav li thiab. Thaum ntawd ruam ruam twb tsis paub tias mus yuav pas txhuam hniav coj los txhuam hniav thiab ho. Noj mov tag ces cia yaug qhov ncauj tsuag tsuag ces cia li tawm mus tsheej pab tsw twm ntxiag, tsw khau ncaws pob ntxiag ces cia li tuaj mus ua si tuaj mus nrhiav hluas nkauj tham. Ces peb kuj tsis hais tias nyias mus nyias thiab os, peb kuj taug kev raws Hmoob lub zos muaj txoj kev loj puag plaws zos ces peb kuj taug txoj kev ntawd tuaj mus xauj ib lub tsev dhau ib lub tsev. Ces mus txog rau ntawm ib lub tsev ces peb mus rau ntawd peb cov phooj ywg li xya yim leej, ces yeej faib ib pab li xya yim leej rau tod ib pab xya yim leej rau tod ces peb cov uas los rau lub tsev ntawm tus hluas nkauj peb yuav tham nyob rau hmo ntawd no ces muaj thaj tsam li xya yim leej. Ces cov phooj ywg uas lawv ib txwm tham tham hluas nkauj lawv muaj peev xwm thiab lawv ho kheev tuaj rau hauv lub zos no lawv ho txawj txawj tham hluas nkauj lawm ces lawv txawm los yog cov ntaus thawj hlo mus hu tus hluas nkauj ntawd. Ces lawv kuj mus hu tus hluas nkauj ntawd tuav kiag tus hluas nkauj lub npe ces hais tias hluas nkauj neb puas khoom nrog peb nyob, nrog peb cov phooj ywg nyob no na. Ces hluas nkauj kuj hais tias khoom kawg, nws kuj hais tias nws yuav mus tu nws cov tais diav lossis nws ntxuav nws cov tais diav tag nws mam nrog peb nyob. Ces ib pliag loo li thaj tsam li ob peb nas this lossis 5 nas this tag ntawd ces nws kuj tawm tuaj nrog peb nyob. Ces kuj tsis hais tias tuaj nrog yuav nrog ib tug nyob tiam sis tuaj nrog tuaj txog ces tuaj zaum ces sawv daws nyob vij nws. Ces sawv daws nrog tus hluas nkauj hais lus lauj. Lub sij hawm uas hmo ntawd uas peb mus nrog tus ntxhais hluas nkauj ntawd nyob no ces kuv cov phooj ywg ces ib txwm ces tag nrho lawv txhua leej ces muaj qee leej mas kuj tsis tau muaj hluas nkauj tab sis mas tag nrho lawv txhua leej ces yav tag dhau los lawv yeej keev keev mus nrog hluas nkauj hais lus lawm ces lawv paub hais tias hais li cas hluas nkauj nyiam lawv. Ho kuv ces ruam ruam lauj, ib txwm kuv tsis tau tham dua hluas nkauj, kuv tsuas paub nyiam hluas nkauj xwb, kuv tsis tau paub hais tias hais lus li cas hluas nkauj thiaj nyiam. Hmo ntawd ces lawv hais lus ces hluas nkauj teb, hluas nkauj hais lus ces lawv teb, hais lus mas luag tsheej tsaug tsheej tsaug. Tiam sis yog hais tias thaum twg hluas nkauj hais lus es kuv hais rau hluas nkauj lawm no ces hluas nkauj ntshaus kiag ntshaus kiag. Rau qhov tias kuv hais lus ces kuv tsis paub hais tias yuav hais li cas hluas nkauj thiaj nyiam, kuv tsuas paub hais tias hais kom hluas nkauj tws nkaus tws nkaus hluas nkauj tsis muaj lus teb kuv xwb. Xyov yog kuv ruam los yog ua cas kuv ho hais li ntawd rau hluas nkauj. Ces kuv xav hais tias hais li ntawd hluas nkauj thiaj nyiam kuv. Rau qhov tias kuv muaj ib tug xeeb ceem kuv nrog kuv cov phooj ywg mas, kuv cov phooj ywg peb sawv daws nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv yeej yog ib tug kawm tau ntaub ntawv zoo thiab. Ces ntshe qhov no yog ib qho ua rau yus yog ib tug neeg nyiam nyiam tsa hwj chim los yog ua cas. Kuv nrog kuv cov phooj ywg hais lus ces kuv pheej nyiam hais lus txiav npluav txiav npluav kom lawv teb txhob tau kuv xwb. Ces qhov ntawd yog ib tug xeeb ceem uas tiv a tab no mas rau kuv es kuv tsis nco qab faj ntshe hmo ntawd kuv mus ntham hluas nkauj es kuv thiaj li hais li ntawd rau hluas nkauj. Yog thaum lawv cov lus uas hais tso dag sib nyiam ntawd no ces muaj qee zaum tus hluas nkauj hais tuaj tso dag nrog kuv cov phooj ywg no ces qhov uas zoo teb kom hluas nkauj twb nkaus hluas nkauj teb tsis tau lawm no ces kuv tseem hais, ho kuv cov phooj ywg lawv no mas lawv xaiv cov lus uas sib nplig sib nplig kom es sawv daws zoo siab xwb. Ces tham tag hmo ntawd ces hluas nkauj nyiam kuv cov phooj ywg lawm. Ces hluas nkauj tsis nyiam kuv tiam sis kuv ho nyiam hluas nkauj. Ruam ruam ib txwm tsis tau txawj tham hluas nkauj ces mus tham hluas nkauj thawj thawj hmo xwb ces twb nyiam hluas nkauj lawm. Dhau lub sij hawm los ntawd ces kuv mam li nkag siab kuv qhov uas ib txwm kuv tsis nkag siab. Ib txwm kuv pheej xav tias lawv mus tham hluas nkauj es lawv hais li cas hluas nkauj ho tawm tuaj nrog lawv nyob. Dhau hmo ntawd mus ces kuv mam li nkag siab hais tias o, kev uas hluas nkauj nrog yus nyob hmo ntuj hais lus no ces yog yus mus thov lawv ib los lossis hais lawv ib los hais tias lawv puas khoom nrog yus nyob. Es yog lawv khoom no ces lawv nrog yus nyob, lawv tsis khoom no ces kav liam xwb los sav. Thaum no ces kuv mam li nkag siab thiab to taub txog txoj kev tham hluas nkauj. Tom qab kuv cov phooj ywg coj kuv mus tham hluas nkauj no lawm no ces kuv cia li dhau los ua ib niag neeg uas muaj muaj peev xwm lawm. Hais lus los tsis xaiv ho tsis txaj muag zoo li tus yav tag dhau los lawm, hloov kiag tus neeg tshiab lawm. Yav tag los mas kuv txaj txaj muag, peb mus kawm ntawv mas yuav ib taub dej, yuav ib khob dej, yuav ib hnab dej haus xwb mas kuv muab nyiaj rau kuv cov phooj ywg mus yuav xwb. Txog ib lub tsiab peb caug yuav mus noj ib tais fawm, yuav mus noj ib hnab qhob noom dab tsi los xij, yuav mus yuav ib taub dej haus ces kuv yeej muab rau kuv cov phooj ywg mus yuav es yus nyob deb deb tom ib ce kaum tsev, es yus tias lam mus tim tshav pob xwb, tiam sis yus mus nkaum puag tom ib ce kaum tsev xwb. Xyov yog ua cas yus txaj txaj muag luaj. Tiam sis tom qab uas yus muaj peev xwm thiab yus nkag siab lawm ces hais tias txoj kev uas tham hluas nkauj ces zoo li ntawd xwb no ces yus ho muaj muaj peev xwm tuaj lawm lauj. Ntshe yav tag dhau los qhov yus niag txaj txaj muag ntshe yus nyiam nyiam hluas nkauj yus tsis nkag siab txog txoj kev uas nrog hluas nkauj txuas lus yus thiaj txaj muag luaj xwb. Thaum muaj peev xwm tuaj ces ho muaj peev xwm dua ntais ntawm cov phooj ywg thiab lauj. Yav tag los mas yog ib tug uas txaj muag tshaj txhua tus ntawm cov phooj ywg, tiam sis thib no muaj peev xwm thiab kab ham tuaj lawm ces hais lus los muaj peev xwm tshaj cov phooj ywg lawm thiab. Muaj qee zaus yog taug kev lossis mus tham hluas nkauj lossis mus pom ib tug hluas nkauj twg uas sawv daws nyiam no ces lawv twb tsis kam mus thov npawb xov tooj ntawm tus hluas nkauj ntawd los rau lawv, tiam sis yus mas ua txiv ntxhias nkag nav mus thov lawv li npawb xov tooj los rau yus cov phooj ywg xwb ntag lauj. Thaum no ces tsis nco qab txaj muag li thiab muaj peev xwm kawg nkaus li lawm. Nyob rau lub sij hawm uas peb nto hluas 15 16 xyoo ntawd ces muaj ib yam uas nyob rau peb lub zos uas sawv daws nyiam ua ces yog kev tham hluas nkauj. Lub sij hawm uas peb muaj 15 16 xyoo, lub sij hawm uas peb ua lub neej hluas ntawd ces tseem tsis tau muaj WhatsApp thiab Facebook zoo li tam sim no. Lub sij hawm ntawd peb txoj kev uas mus tham hluas nkauj yog tias yus nyiam ib tug hluas nkauj twg lawm no ces yus tsis zoo li tam sim no thov lawv tus npawb WhatsApp lossis lawv tus Facebook. Peb tsuas thov lawv tus npawb teeb taub lossis lawv tus npawb mus thwm xwb uas hu tau xwb. Thiab muaj ib yam uas peb thov yog thaum yus nyiam lawv lawm no ces yus thov lawv daim duab coj los khaws cia saib. Muaj tej tug ces tham hluas nkauj coob coob ces khaws hluas nkauj li duab coj los cia mas tsheej phau. Ho yus ces neeg tham hluas nkauj tsis keej ntxiv rau qhov neeg tsis zoo nraug thiab los cas yus tham hluas nkauj ces yus tsis muaj hluas nkauj coob coob li lawm. Yus tsuas yog hais tias ib xyoos khaws lawv ib daim duab, ib xyoos khaws lawv ib daim duab xwb. Nyob rau xyoo ntawd ces peb txoj kev tham hluas nkauj muaj ib yam uas peb ua ces yog lub sij hawm ntawd muaj ib co qhob khuam free ntawm xoom npawb xov tooj uas lawv xa tuaj txhua txhua hnub ces lawv yeej pub 10 tsab qhob khuam free. Ces peb txoj kev tham hluas nkauj nyob rau lub sij hawm ntawd ces sawv daws los kuj txom txom nyem thiab tsis muaj nyiaj yuav npam xov tooj rau hauv yus lub xov tooj. Ces yus tsuas tos cov qhob khuam free 10 tsab ntawd tuaj rau hauv yus lub xov tooj, ib hnub muaj 10 tsab ces yus siv 10 tsab ntawd xa rau yus tus hluas nkauj xwb. Yog tias yus tsis muaj hluas nkauj ces yus cov phooj ywg lawv muaj muaj hluas nkauj ces tej thaum lawv cov qhob khuam free tag lawm no ces lawv cov message free tag lawm no ces lawv kuj los qiv yus lub xov tooj es muab yus cov message free ntawd xa rau lawv cov hluas nkauj. Ces lub sij hawm ntawd peb kuj tham hluas nkauj zoo li ntawd. Xyoo ntawd uas peb kawm ntawv ntawd ces peb rau rau siab kawm ntawv, peb lub sij hawm uas peb mus tham hluas nkauj ces yog peb siv lub sij hawm tsawg tsawg mus tham hluas nkauj xwb. Vas cas ntxhoj vas haj hav ces peb yeej rau rau siab kawm ntawv, peb tsis mus ua si li. Thaum lub sij hawm hmo ntuj los yeej tsis mus ua si. Thaum lub sij hawm mus kawm ntawv nruab hnub los peb kuj tsis mus thab hluas nkauj thaum nyob rau tim tsev kawm ntawv thiab. Tiam sis peb yuav tawm mus ua si thiab yuav ncig mus nrog sawv daws ua si hmo ntuj lossis mus nrhiav hluas nkauj no mas yog lub sij hawm thaum hmo vas xuv. Ces peb hais tias, o, tag kis vas xaum phav los ces tsis laib saib ntawv ces peb mus ncig ua si. Ces pheej pheej nyiam nyiam mus ncig ua si mus tham hluas nkauj rau qhov ub qhov no lub sij hawm ntawd. Nyob rau xyoo ntawd kuv paub kuv tus hluas nkauj los ntawm ib tug phooj ywg. Ntev ntev lawm ces kuv kuj tsis nco zoo hais tias yog kuv tau tus npawb xov tooj ntawm kuv tus hluas nkauj los li cas lawm. Tej zaum nej mloog los txog qhov no nej yuav xav hais tias, ua cas twb pom xeeb yog yus txoj dab neeg hlub diam ua cas tej qho no xwb ho nco tsis tau. Txawm li cas los xij nej mloog kom tag zaj dab neeg no nej thiaj yuav nkag siab hais tias ua cas muaj qee yam kuv tsis nco qab lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tau kuv tus hluas nkauj li npawb xov tooj. Thaum kuv tau kuv tus hluas nkauj li npawb xov tooj no ces twb yog lub sij hawm uas peb kawm twb yuav tag mos plaub lawm, twb ze lub sij hawm uas xeem cov xab mos plaub lossis kawm tag nyob rau xyoo mos plaub ntawd lawm. Thaum kuv tau kuv tus hluas nkauj no npawb xov tooj ces peb txoj kev ua nkauj ua nraug nyob rau ib lub nroog no mas nws zoo li no. Yog hais tias muaj ib pab hluas nkauj twg nyob rau hauv ib lub zos twg uas nyob ib cheeb tsam yus lub nroog xwb no ces yus yeej paub lawv thiab yus yeej hnov lawv moo. Yog hais tias lawv yog ib pab ntxhais uas zoo nkauj no ces tsis hais yus xwb, cov hluas txhua txhia qhov chaw yeej paub lawv tag. Ces kuv mas ua ntej ntawd kuv tsis tau laib kuv tus hluas nkauj li npawb xov tooj los kuv twb paub nws ua ntej lawm. Rau qhov nws hnov nws lub moo thiab yeej pom pom nws cov niam laus lawv zoo nkauj ces yus yeej nyiag nyiam nws cov niam laus raws li qhov ib tug me nyuam tub me nyiam ib tug ntxhais loj uas zoo nkauj. Kuv mas lam yog me nyuam yaus xwb os, tiam sis kuv txawj txawj nyiam cov ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj thiab no. Rau qhov tias yav tag los kuv keev mus kawm ntawv tim lawv lub zos ces kuv keev pom nws tus niam laus, ces yus yeej pom tau tias yog ib tug ntxhais uas muaj peev xwm thiab zoo nkauj. Ces thaum wb tham tham hauv xov tooj tau ib ntus ntawd, ces kuv kuj hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, yav tag los mas kuv twb pom koj lawm. Ces nws hais tias, kuv tus hluas nkauj na hais rau kuv hais tias, es koj pom kuv qhov twg? Es kuv hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, thaum ub kuv tuaj tim nej zos kuv twb pom koj lawm. Lub sij hawm ntawd kuv los kuj tseem me, koj los kuj tseem me. Hnub nyoog tej zaum yuav ntshe 12 los 13 xyoos xwb es thaum ntawd neb tsis tau txawj tu cev. Thaum ntawd koj tus niam laus neb tsis tau txawj tu cev ces neb ob xoom plaub ces zoo li zes dav. Hais no ces nws luag luag. Tiag tiag mas kuj tsis yog thuam nws, tiam sis kuv hais nws ces kuv twb qhuas tias nws zoo zoo nkauj lawm. Es txawm thaum ntawd nws xoom plaub zoo li zes dav los nws twb zoo zoo nkauj. No ces kuv tus hluas nkauj nws kuj nkag siab thiab nws kuj zoo zoo siab. Kuv tseem nco tau muaj ib hnub, kuv muaj ib tug muam los hais li no rau kuv hais tias, pab hluas nkauj no nyob qhov no qhov no, lawv npe hu li no li no es lawv los txog tom kuv lub hab muag khaub ncaws lawv los nug kuv li no li no txog ntawm koj. Kuv tus muam kuj qhia rau lawv hais tias, pab tub hluas no es nyob rau hauv peb lub zos lawv yog kuv cov nus thiab os, es lawv xub xub phaj thiab lawv tsis tsim txiaj kawg, lawv coj zoo zoo kawg hos, lawv ib pab phooj ywg mas yeej coj zoo zoo xwb. Thaum kuv tus muam hais li no rau kuv tag ces kuj ua rau kuv pom phaj thiab pom zim zog hais tias kuv tus muam hais li ntawd rau lawv ces lawv kuj zoo zoo siab thiab kuj ua rau lawv pom hais tias peb los kuj yog ib co phooj ywg, yog ib co tub hluas uas tsim txiaj thiab yog ib tub hluas uas zoo. Ces qhov uas lawv los nug li ntawd ces twb yog lawv paub hais tias kuv tus muam yog Hmoob nyob hauv peb lub zos, es mus muag khoom ze rau tom cheeb tsam tom lawv zos xwb. Ces lawv los nug li ntawd tag kom lawv paub yus li qhov mus tias yus yog neeg coj zoo li cas. Ib qho ntxiv ib qho thiab lub sij hawm ntawd los kuv tus muam nws kuj qhuas qhuas xab nas rau kuv tus hluas nkauj lawv pab phooj ywg ntawd. Ces ntshe ib qho ntxiv ib qho thiab ua rau kuv tus hluas nkauj thiaj li nyiam kuv ib qho ntxiv ib qho lawm. Ces hais txog ntawm kuv tus hluas nkauj wb ces wb tsuas yog nyob hauv lub xov tooj xwb. Lub sij hawm ntawd yus rau rau siab kawm ntawv kawg, ces txoj kev sib tham ces tsuas nyob hauv lub xov tooj xwb. Kuv tseem nco tau muaj ib zaug kuv tus hluas nkauj wb tham nyob rau hauv lub xov tooj. Lub sij hawm wb tham xov tooj ntawd ces yog nyob rau tim kuv ib tug phooj ywg lawv lub tsev uas peb tab tom lawv ntawd los txog rau ntawm lawv lub tsev, ces peb tseem mus de cov txiv txhais noj ua ke. Peb de de txiv txhais, tshum tshum txiv txhais ces kuv tus hluas nkauj hu tuaj ces kuv nrog nws tham. Wb tham tham li tej hluas nkauj hluas nraug tham lus. Ces wb tham txog ib tug phooj ywg nws tus muam uas yog nrog kuv tus hluas nkauj nws tus niam laus lawv kawm ntawv ua ke. Ces wb kuj ob leeg qhuas hais tias, Kuv tus phooj ywg no tus muam mas zoo zoo nkauj, ces nws kuj huam qhuas thiab nws kuj hais tias yog koj tus phooj ywg ko tus muam lawv zoo zoo nkauj yog, kuj sib sib qhuas li ntawd. Ces yus yog me nyuam tub hluas 15 16 xyoo, nws los kuj yog me nyuam ntxhais hluas nkauj xwb. Sawv daws tsis txawj hais lus pes tsawg ces tsuas yog muab tus ub tus no coj los qhuas kom tau hais lus ua ke. Wb txoj kev sib tham lub xov tooj tiag tiag wb yeej tsis tau sib cuag tsis tau sib pom ntsej pom muag li. Yav tag dhau los tsuas yog hais tias kuv pom nws xwb, nws twb tsis tau pom kuv. Ces kuv mas yeej nyiam nws lawm tiam sis kuv yeej tsis paub tias xyov nws pom kuv es nws puas nyiam kuv. Tiam sis qhov ua rau wb muaj muaj siab ces yog wb txoj kev hais lus. Lub sij hawm ntawd ces yog kuv nrog hluas nkauj tham lawm no ces kuv hais lus zoo zoo npaum nkaus cov neeg Kaus Lim lawv hais lus phab ej hais lus xwb. Tiam sis yog kuv nrog kuv cov phooj ywg hais lus no ces kuv kuj hais pov kab tib xwb, hais niag uas nthe tsawv, hais niag lus pov kab tib uas tsis muaj qhov niag lus seev seev hais lus qab zib ntawd na. Ces kuv nrog kuv tus hluas nkauj hais lus ces kuv seev suab zoo zoo xwb ces hluas nkauj kuj nyiam nyiam kuv thiab. Ces lub sij hawm ntawd los kuv kuj nyiam nyiam kuv tus hluas nkauj lub suab hais lus thiab. Nws mas nws tsis seev suab li kuv, nws mas nws yeej hais lub suab pov kab tib xwb. Tiam sis kuv ho yog ib tug neeg uas nyiam tus hluas nkauj hais lus li kuv tus hluas nkauj ntawd hais lus. Hais lus zoo li nws hais lus xaim xaim, hais lus zoo li hais lus uas tau, zoo li cov nkauj uas yog muab piv rau cov nkauj ces hais lus tau zoo mloog li lawv cov nkauj lawv hu tau zoo zoo ntawd. Ces kuv los kuj muaj muaj siab rau nws, nws los kuj muaj muaj siab rau kuv. Lub sij hawm twg khoom kiag xwb ces wb yeej hu xov tooj tham ib pliag li thaj tsam ob peb nas this ntawd. Lub sij hawm twg khoom kiag xwb ces yeej sau ntawv kiag hais tias koj puas tau pw os, koj puas tau hmo. Ces txoj kev sib tham nyob rau hauv lub xov tooj txawm hais tias sib tham tau ib lub hlis es pheej nyob hauv xov tooj ntau xwb los yeej ua rau ob leeg muaj muaj siab kawg. Tus neeg uas koj nyiam nws, nws nyiam koj lawm ces txawm neb nyob hauv lub xov tooj xwb los yeej ua rau neb muaj siab tau. Tus neeg uas nws nyiam koj tiag lawm ces koj mloog nws tham lus xwb koj yeej mloog tau hais tias nws nyiam koj tiag. Ho tus neeg uas lawv tsis nyiam koj ces koj mloog hais lus xwb koj yeej ntaus tau lawv lub siab thiab daus tau lawv lub ntsws lawm hais tias lawv tsis nyiam koj. Ces kuv yeej pom zem zog kuv tus hluas nkauj lub siab lawm hais tias nws los kuj nyiam kuv, ho kuv los kuv kuj nyiam nws tag siab thiab. Wb twb sib tham los tau ib lub hlis, lub sij hawm ntawd ces txog lub sij hawm uas peb xeem ntawv lawm. Lub sij hawm peb mus xeem cov xab ces nws tus niam laus los kuj nrog peb xeem cov xab nyob ib hoob nrog kuv thiab. Lub sij hawm peb xeem cov xab ntawd ces kuv kuj pom nws tus niam laus. Tom qab uas lawv ntawv tag ces kuv kuj hu xov tooj mus rau kuv tus hluas nkauj hais tias, Ub, kuv pom koj tus niam laus lawm, koj tus niam laus zoo nkauj kawg os. Ces qhov yus qhuas no mas tsis yog tias yus nyiam nws tus niam laus li hluas nkauj hluas nraug, tab sis yus qhuas kom nws paub hais tias lawv cov viv ncaus mas yog cov neeg uas zoo nkauj. Ces kuj muaj ib hnub uas peb xeem xeem ntawv tag ces kuv mloog zoo li kuv kub kub taub hau ces kuv kuj hais, peb lawv peb xeem ntawv tag kuv kuj hu mus rau kuv tus hluas nkauj tias, Ub, kuv hais nws lub npe thiab os, ces kuv kuj hais rau kuv tus hluas nkauj tias zoo li kuv kub kub taub hau. Ces nws los nws kuj txhawj txhawj kuv thiab, nws tias yog li koj nrhiav tshuaj noj. Nws kuj hais li ntawd rau kuv. Lo lus mas zoo li mloog nkaus li tham mab das xwb, tab sis mas wb txoj kev sib tham hauv mas zoo zoo kawg li os cov phooj ywg. Tom qab uas peb xeem ntawv tag ntawd ces kuv kuj tau mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob. Kuv mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob rau hmo ntawd. Tiag tiag mas kuv tau nrog kuv tus hluas nkauj nyob ob hmos, tab sis muaj ib hmo ces kuv tsis nco qab zoo lawm hais tias yog zoo li cas, tiam sis muaj ib hmo ces kuv yeej nco rawv nyob rau hauv kuv lub siab los mus tsis ploj. Nyob rau hmo ntawd ces peb cov phooj ywg mus li plaub tsib leeg mus, ces kuv thiab kuv ib tug phooj ywg wb mus rau ntawm kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev. Ces hmo ntawd yog thawj thawj hmo uas kuv pom kuv tus hluas nkauj tawm tuaj nrog kuv nyob. Thaum lub sij hawm kuv tus hluas nkauj tawm tuaj ces kuv tus hluas nkauj zoo nkauj heev dhau lawm lauj. Lub suab twb zoo los ua cas tawm tuaj yus pom dheev es yus tus hluas nkauj tseem zoo nkauj tshaj qhov yus xav tau lawm thiab. Lub cev los nyias ntsais, plhu los xoob xais. Ces kuv tus hluas nkauj no mas yog hom cev uas nyias pluav thiab yog hom uas hluas nkauj uas ntsej muag nyias pluav tsawv ntawd. Ces kuj tsis yog hom hluas nkauj uas muaj muaj cag thiab kuj tsis hom hluas nkauj pluav pluav caj thiab, tab tom ntxim ntxim nyiam. Ces yog hom hluas nkauj uas hnav khaub ncaws tau phim phim nws thiab. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nkauj tawm tuaj ces kuv thiab kuv tus phooj ywg wb kuj nrog kuv tus hluas nkauj nyob. Ces kev uas peb nyob ua ke ntawd no mas kuj nyob kom txhawm rau kom yus tus phooj ywg uas tsis muaj hluas nkauj nyob ntawd nws tsis txhob nkees. Ces kuv nrog kuv tus hluas nkauj wb tham tham lus ib pliag ces kuv tus phooj ywg pom tau hais tias nws nyob ntawd ces wb tsis zoo hais lus ces nws sawv khiav lawm. Ces kuv nrog kuv tus hluas nkauj nyob ces tsis muaj lus dab tsi tham lauj. Thaum nyob hauv xov tooj mas tham ntau tsav ntau yam tiam sis thaum tuaj mus ntsib nws ces kuj tsis muaj lus dab tsi tham. Kuv mus tig mus rau tom ib sab ces pom lawv cov txiv txhais txiv maj muab ntau ntau ces kuv kuj nug nug nws tias cov ntawd yog nej cov txiv los no rau nws, nws kuj tias yog. Zoo li peb saib nees es Tshav Mib nkawd mus tham hluas nkauj nkawd kuj hais tias sab khau no yog koj txiv sab los, thaum ntawd ces kuv zoo li ntawd kiag. Ces wb kuj tham txog ntawm cov txiv txhais, kuv kuj hais rau kuv tus hluas nkauj tias ub, tim peb tsev mas peb muaj txiv txhais ntau ntau os, tiag tiag mas peb cov txiv txhais mas muaj ob peb tsob es thiaj li siv tau xwb os. Ho dua li ntawd ces kuj yog muaj ntau ntau kawg tiam sis mas yeej yog tib co niag mob mob laug xwb. Ces thaum ntawd kuv luaj zus suav cov uas siab txij hauv caug siab txij xub pwg ces kuv muab suav tag nrho li hais tias yog txiv txhais peb muaj mus ntawd npaum ntawd tsob no rau kuv niag hluas nkauj. Ces tham tsis muaj qab tsis muaj hau pheej tham txog ub txog no xwb. Lub sij hawm ntawd kuv ntsia kuv tus hluas nkauj yuav cas ntxim hlub ua luaj. Ntsia tej tes tej me tes me taw mus rau qhov txhia qhov chaw haum lub siab tag nrho. Ces kuv tus hluas nkauj hmo rau hmo ntawd ces nws hnav lub ris uas yog cov ris zawm nqaij, ces kuv txeem khoov mus rau ntawm nws hauv caug, kuv muab kuv lub ntsej muag mus nyo rau ntawm nws hauv caug. Ces tiag tiag mas yus hlub hlub nws ces yus kuj tsis xav luaj nkaus nws thiab kuj tsis xav mus thab nws qhov ub qhov no thiab, vim tias yus hlub hlub nws ces peb txiv neej no mas yog thaum tias yus hlub hlub ib tug tib neeg lossis yus hlub yus ib tug hluas nkauj twg lawm mas yus yeej tsis xav ua siab nws li, rau qhov tias peb pheej ntshai tsam tias ua siab nws tsam nws tu siab. Ces yog ib tug hluas nkauj twg yog yus hlub tiag tiag lawm ces yus yeej coj li ntawd. Tiam sis cov uas txiv neej uas lawv twb tham hluas nkauj keej keej lawm no ces tej zaum lawv yuav tsis xav li ntawd. Tiam sis cov hluas nraug uas me nyuam tub hluas lawv nyuam qhuav txawj tham hluas nkauj es thawj tug xwb no ces lawv xav li ntawd. Yog tias lawv tau hlub lawv tus hluas nkauj lawm ces lawv yeej tsis xav ua lawv tus hluas nkauj tu siab li, yeej tsis xav thab kom qhov ub qhov no kom hluas nkauj tu siab. Ces nyob rau hmo ntawd ces kuv nyo nyo rau kuv tus hluas nkauj hauv caug tag ces lig lawm ces kuv hais nws mus pw ces kuv los mus tsev lawm xwb. Kuv tus hluas nkauj ces yeej tham tsis tseem ceeb, tsuas yog tham ua dog ua dig li no xwb. Tiam sis tus neeg uas yus nyiam ces nws yeej sawv nraim hauv yus lub nruab siab. Tus neeg uas yus hlub haum yus lub siab lawm ces lub sij hawm dhau mus pes tsawg xyoo, lub sij hawm dhau mus pes tsawg hli los yus yeej nco nws tsis ploj. Tom qab ntawd kuv rov qab los txog vaj txog tsev ces hmo tom qab kuv kuj rov qab mus ntsib nws thiab. Mus ua rau kuv pom lawv lub vaj lub tsev meej dua qub ntxiv, mus pom lawv tsev neeg tseeb dua qub ntxiv. Kuv pom tau hais tias lawv tsev neeg yog ib tsev neeg uas muaj nyiaj, lawv tsev neeg yog ib tsev neeg uas hnav tshiab noj qab nyob zoo, nyob vaj nyob tsev zoo, lawv tsis nco qab txhawj txog kev noj kev haus zoo li yus tsev neeg. Kuv muab tig los saib rau peb tsev neeg ces ua cas yuav txom nyem ua luaj. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces peb txom txom nyem kawg nkaus, rau qhov thaum kuv pib mus kawm nyob rau mos plaub ces kuv twb muaj ib tug mob uas yog tus kab mob xav ntau. Ces ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd kho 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 kuv ces txom nyem tag vim kuv tus kab mob no. Tus kab mob xav ntau no no mas tam sim no ces lawv muab hu tias loj xeem xau, thiab kuj mob los rau kuv lub taub hau thiab ces ua rau kuv ua lub neej nyuaj nyuaj kawg. Ces kuv thiaj li txiav txim siab hais rau kuv tus hluas nkauj, hnub ntawd kuv hu mus rau kuv tus hluas nkauj hais tias kuv dag nws na, kuv dag nws hais tias kuv twb muaj hluas nkauj tshiab lawm es wb sib tso wb txhob sib tham lawm. Tiam sis tiag tiag hauv kuv lub siab kuv xav hais tias yus txom txom nyem, es yog yus ua tiag es yus yuav tau nws los xyov nws tiv puas tau txoj kev txom nyem nrog yus. Lub sij hawm ntawd kuv ruam ruam ces kuv xav hais tias kuv mus pom cov neeg Kaus Lim cov neeg Thaib lawv ua li ntawd, es thaum kawg phab ej thiab neeg ej rov qab sib tau. Es thaum kawg neeg ej pom phab ej tias phab ej txom nyem, phab ej yeej hlub neeg ej tiag tiag, tab sis phab ej qhov phab ej ua li ntawd ces yog phab ej txhob txwm ua kom neeg ej tu siab xwb, es neeg ej mus muaj lub neej zoo, es thaum neeg ej paub qhov tseeb lawm ces neeg ej tseem hlub phab ej tshaj qhov qub lawm. Es kuv ruam ruam ces kuv xav li ntawd, kuv xav tias ntshe kuv ua li ntawd ces thaum kawg kuv tus hluas nkauj nws los paub yog nws hlub kuv dua qhov qub. Tiam sis qhov tseeb tiag, qhov ntawd yog kuv txoj kev ruam kuv xav yuam kev xwb. Kuv kuj hais rau nws kom wb sib tso tag ces nws tu tu siab nws chim chim rau kuv kawg. Kuv nco tau muaj ib zaug kuv hu xov tooj mus rau nws tus muj. Qhov kuv hu xov tooj mus rau nws tus muj no mas twb yog kuv xav paub hais tias nws zoo li cas lawm. Ces lub sij hawm ntawd kuv hu mus ces nws tus muj thiab lawv nyob ua ke ntawd ces nws paub tias kuv tus hluas nkauj paub tias kuv hu mus lawm ces nws tus muj txais nkaus ntawd na, ces kuv nrog nws tus muj tham. Ces kuv tus hluas nkauj kuj sawv khiav, ces kuv muab xov tooj tua, tham tag kuv muab xov tooj tua lawm ces kuv tus hluas nkauj kuj rov qab los nrog nyob ib pliag ntawd kuv rov qab hu kiag mus dua. Hu ces nws paub tias kuv hu mus nrog nws tus muj tham lawm no ces nws sawv khiav kiag. Ces nws tus phooj ywg hais rau kuv hais tias kuv tus hluas nkauj chim chim thiab muaj npau taws rau kuv kawg, es nws thiaj li khiav mus nyob deb deb tsis xav hnov kuv hais lus, tsis xav hnov kuv lub suab. Ces kuv txoj kev hlub uas tham tau ob hmo nco los tas ntuj no ces kuj tag li ntawd xwb. Kuv tus hluas nkauj ces zaum ntawd ces yog zaum kawg uas ntawm kuv thiab nws, uas tsis muaj hnub tau pom nws lub ntsej muag luag, tsis muaj hnub tau hnov nws lo lus ntxiv lawm vim kuv txoj kev ruam. Tom qab ntawd uas kuv tus hluas nkauj thiab kuv wb txoj kev hlub los kawg rau li ntawd, ces mob mob kuv lub siab kawg. Ib tsoom me phooj ywg, tej zaum nej xav hais tias tus neeg uas hais tso koj es ua rau koj mob siab tshaj, tiam sis tsis yog. Muaj qee zaus tus neeg uas nws hais tso koj nws tseem mob siab tshaj koj es koj tsis paub xwb. Lub sij hawm ntawd kuv lam hais rau kuv tus hluas nkauj tias kom wb sib tso, tab sis mas kuv ces hais tag rau nws ces los zaum quaj ib leeg, mob mob lub siab tsis pom qab qhia rau leej twg paub. Thaum lub sij hawm ntawd ces peb xeem ntawv tag ntawd ces kuj txog lub sij hawm uas sawv daws tab tom npaj mus kawm phaj nyob rau nram nroog, nyob rau nram Viaj. Ces cov tub ntxhais kawm uas kawm tag rau lub sij hawm ntawd ces ib txhia yeej nyiam tuaj mus kawm phaj nyob rau nram nroog. Kev kawm phaj no mas hais kom nyob rau lwm lub teb chaws nkag siab. Kev kawm phaj no ces yog yus mus kawm visa lej lossis visa uas khe mis li no, kom yus txawj dua qub es yus los txog yus yog ib tug tub kawm uas keej nyob rau hauv lub hoo hias lossis hauv lub nroog. Ib txhia ces lawv mus kawm kom lawv keej tshaj qhov qub, ho kuv tus kheej ces kuv mus kawm kom kuv paub xwb, rau qhov hais tias kuv mas lwm visa mas kuv keej lawm, tab sis mas visa khiv laij visa lej no ces kuv tsis laib ces kuv yuav tsum tau mus kawm kom kuv txawj. Lub sij hawm tuaj mus kawm ntawv nyob rau nram nroog ntawd ces cov uas phooj ywg sawv daws tuaj qhov txhia qhov chaw tuaj, kuv thiab kuv tus phooj ywg wb mus nrog nws tus tij laug nyob xwb ces kuj tsis tau npaj ntau tsav ntau yam. Tiam sis thaum wb mus kawm ntawv mus txog rau tim chav tsev kawm ntawv ces pom cov phooj ywg uas tuaj qhov txhia qhov chaw tuaj, ces ib leeg yeej muaj ib lub neej me me ais nyob rau nrad li ib tug phooj ywg hais rau wb. Lawv yeej tau npaj tej lauj kaub fais, tej yiav fais, tej tais diav, txawm tias tuaj nyob ib hlis ob hlis xwb los yeej tau npaj tej ntawd thiaj tau ua zaub ua mov noj. Sawv daws yeej ev ib leeg ib hnab txhuv pem zej pem zos tuaj phwj txhawm rau kom nyob dhau hli. Ces nyob rau lub sij hawm uas peb mus kawm ntawv kawm phaj nyob rau hauv no ces muaj ib hnub tom qab uas peb kawm ntawv tag los ntawd ces kuv tus phooj ywg wb taug taug kev los ces pom ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd ces nws taug taug kev ua ntej ces kuv ntsia nws muaj tus xeeb ceem muaj ntsis thooj li kuv tus hluas nkauj. Ces xyov cov phooj ywg, yog hais tias yus nyiam ib tug neeg nyob rau hauv yus lub nruab siab lawm, es thaum koj pom ib tug neeg muaj ntsis thooj nws xwb ces koj cia li nyiam tag li. Mus pom tus tod ib nyuag thooj koj tus hluas nkauj xwb los koj nyiam, mus pom tus pem ib nyuag thooj koj tus hluas nkauj xwb los koj nyiam. Xyov nej puas zoo li kuv cov phooj ywg. Yog tias yus nyiam tus hluas nkauj no lawm no ces yus tham pes tsawg tus hluas nkauj los yeej muaj ib qho niag xeeb ceem lossis yeej muaj ib qho niag thooj yus tus hluas nkauj tsis tsawg tsis tsawg. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus phooj ywg wb taug taug kev los ces muaj ib tug hluas nkauj hnav cev khaub ncaws dub dub es ib lub hnab ua ntej. Ces lub sij hawm peb mus kawm phaj ntawd mas hnav khaub ncaws ywj siab xwb os, tsis hnav pees xus li uas mus kawm ntawv nyob rau hauv tsev kawm ntawv lub sij hawm kawm ntawv. Ces wb kuj tsis hais lus rau tus hluas nkauj ntawd thiab wb kuj los txog tom chaw so lawm xwb. Nyob rau hmo ntawd ces kuv kuj rov qab pw npau suav pom kuv tus hluas nkauj ib vuag hais tias wb tseem sib tham, wb tseem sib hlub, wb tsis tau sib lawj, tsis dheev los yog ua cas yog npau suav xwb, txhua tsav txhua yam twb lig lawm. Es tig tsis tau sij hawm rov qab kom ob leeg tseem yog hluas nkauj hluas nraug li qub. Yus twb hais lo lus tso nws lawm ces yus rov qab xav hu xov tooj los nrog nws tham los yus txaj txaj muag lawm. Ces chim chim siab quaj quaj kua muag ntws si rau ntawm lub hoo ncoo xwb. Nyob nyob tag lub sij hawm uas kuv kawm lawm ces kuv rov qab los tsev tshuav kuv tus phooj ywg tseem kawm. Ces kuv hais rau nws hais tias koj puas nco qab tus hluas nkauj uas hnub ntawd wb lawj ntawd los es wb taug taug kev nws ua wb hauv ntej lawm. Ces kuv tus phooj ywg hais tias nws nco kawg, ntshe lub sij hawm ntawd kuv los nyiag ntsia niag hluas nkauj ntawd, kuv niag phooj ywg los ntshe yeej nyiag ntsia thiab. Ces kuv hais rau nws tias yog koj nco tau no ces koj mus thov nws tus npawb xov tooj rau kuv. Ces kuv tus phooj ywg kuj hais tias aws. Ces kuj tag li ntawd xwb, kuv tus phooj ywg kuj tsis mus thov npawb xov tooj rau kuv thiab, tej zaum ntshe nws mus nws kuj tsis ntsib tus hluas nkauj ntawd lawm. Ntshe tus hluas nkauj ntawd kuj los tsev lub sij hawm kuv los lawm thiab. Tom qab no twb rov qab txog lub sij hawm uas kawm ntawv mus rau hoob mos 5 lawm. Ces peb tuaj mus kawm ntawv nyob rau hoob mos 5 nyob rau xyoo ntawd ces kuv mus kawm phaj los ces kuv kuj txawj me ntsis me ntsis lawm thiab. Ces peb tuaj mus kawm ntawv ces zoo li yus muaj ntsis khav theeb tsawv thiab lauj. Yav tag los mas visa lej ces yog visa uas yus ntxub ntxub tsis nyiam kiag li. Tiam sis thib no yus txawj me ntsis me ntsis lawm ces yus los txog ces yus tseem khav theeb me ntsis. Ces kuv tseem lub sij hawm thaum peb kawm ntawv kiag tau ib lub as thiv ua ntej ntawd ces kuv txawm cia li nqa tau ib qho lej coj mus rau peb tus uas a cas uas yog qhia vis xav lej ntawd saib. Ces kuv hais rau nws hais tias xib hwb, qhov lej no mas yog qhov lej uas lawv xeem mov xov. Tiag tiag yus mus kawm mov tsib xwb mas twb tsim nyog mus es saib cov niag lej uas lawv mus xeem mov xov rau qhov yus twb kev paub twb mus tsis tau txog. Ces tiag tiag mas kuv coj mus noog kom xib hwb tws es kuv qhuas tias ub yus yog tus keej. Ces kuv lub hlwb mas kuv xav li ntawd, rau qhov tias yav tag dhau los mas yeej muaj ib txhia uas yog cov neeg uas lawv keej tiag tiag thiab os, lawv coj tej lej uas nyuaj nyuaj coj mus noog xib hwb ces xib hwb kev tsis tau los lawm vim tias nws nyuaj heev dhau lawm. Ces qhov no mas kuj yog cov neeg uas lawv txawj tiag tiag. Ho muaj ib txhia ces ntshe yeej yog kuv zaj thiab es yus xav kom lawv qhuas tias yus keej es yus nqa cov niag nyuaj nyuaj coj mus rau xib hwb es kev xib hwb kev tsis tau ces yus rov qab dag yus tus kheej tias yus keej. Ces kuv tsuas txawj me ntsis me ntsis xwb, yus kuj tsis txog qhov uas keej keej li luag lwm tus. Tiam sis qhov ntawd kuj yog ib qho ua rau kuv cia li zoo nraug tuaj thiab los yog ua cas. Ces thaum ntawd ces muaj ib tug hluas nkauj co pom kuv nqa qhov lej mus rau xib hwb kev li ntawd ces xib hwb kev tsis tau ces nws tseem xav hais tias ub ntshe kuv keej heev los yog ua cas. Ces qhov ntawd cia li yog ib qho pab ua rau kuv zoo nraug los yog ua cas ces tus ntxhais hluas nkauj co ntawd cia li nyiam kuv lawm nyob rau hauv peb hoob. Tom qab ntawd ces nws cia li zoo li uas cia li tham kuv, thaum kuv npawb xov tooj cia li tham kuv. Kuv tseem nco tau muaj ib zaug tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws tuaj mus dhau peb lub zos ces nws los saib kuv ntawm peb tsev. Ces zaum ntawd yog thawj thawj zaug uas hluas nkauj tuaj saib kuv ti nkaus ntawm peb tsev. Ces nws nkag los rau hauv peb tsev, kuv txhob txwm cia peb lub tsev swb swb kom nws tuaj pom es seb nws xav li cas. Es txawm yus lub tsev swb npaum ntawd los yog nws nyiam yus ces nws yeej nyiam, kuv xav li ntawd. Ces kuv muab peb lub tsev, muab tej niag khib nyiab coj los w ntau ntau, tej li plhob qhob noom coj los w ntau ntau kom nws pom peb lub tsev swb swb. Ces nws tuaj txog nws kuj luag luag xwb, nws tsis xav li cas. Ces ib pliag nws kuj mus tsev lawm. Lub sij hawm ntawd mas wb ob leeg nyob rau hauv peb lub tsev xwb, kuv niam nyob sab nraum zoov. Ces nws nyob ib pliag li thaj tsam li kaum tawm nas this xwb ces nws mus lawm. Ces kuv kuj xyoo ntawd kuv kuj paub tus ntxhais hluas nkauj co ntawd uas yog kuv tus hluas nkauj, rau qhov wb yeej sib lees tias wb yog hluas nkauj hluas nraug thiab. Tiam sis feem ntau ces wb tsuas yog hais lus hauv lub xov tooj thiab nyob tim tsev kawm ntawv ces muaj qee tsam qee tsam es nws los nrog kuv zaum qee tsam xwb. Ces muab hais los hais tias nws yeej tsis tshua zoo nkauj pes tsawg tiam sis nws yeej nyiam kuv heev dua qhov kuv nyiam nws. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces kuv tus phooj ywg, muaj ib tug phooj ywg ces kuv tseem los hais rau kuv tus phooj ywg thiab zoo li yus muaj, yog muaj neeg nyiam yus lawm ces yus muaj ntsis khav theeb. Ces kuv hais rau kuv ib tug phooj ywg tias peb mus kawm ntawv mas muaj ib tug hluas nkauj co nyiam kuv. Ces kuv tus phooj ywg hais rau kuv hais tias ub, yog tias co nyiam koj no mas ceev faj tsam es lawv ua dab ua tsis zoo li ub li no rau koj ces koj cia li vwm vwm os na. Ces qhov no mas kuj thov zam txim rau cov phooj ywg uas yog haiv neeg co thiab yom, tej zaum kuj tsis muaj npaum li ntawd. Tiam sis kuv tus phooj ywg tej zaum ntshe nws ho yuav tsis paub ces nws ho hais li ntawd ces ua rau kuv ntshai los thiab no. Ces kuv ntshai ces kuv cia li mus kawm ntawv ces kuv tsis hais lus rau kuv tus hluas nkauj li lauj. Nws tig tuaj los kuv tsis quav ntsej, nws ua npaum cas los kuv tsis quav ntsej, nws hais tias yog ua cas rau kuv, kuv yuav ntub nws ua luaj los kuv yeej tsis quav ntsej nws li. Ces ua mus ua tuaj ces nws cia li npau taws ces nws cia li ntxub kuv los thiab no, nws tsis, ntawm qhov uas nws nyiam na nws cia li tig los ntxub kuv lawm, vim kuv coj li ntawd rau nws. Yus txoj kev ruam ces yus xav ruam ruam, yus xav hais tias yus niag phooj ywg hais li ntawd rau yus ntshe yus yog qhov tseeb no ces yus cia li muab khaws ntshai ces yus cia li coj phem phem rau ib tug hluas nkauj. Ces nyob rau xyoo ntawd ces kuv lam mus kawm ntawv xwb os cov phooj ywg, mus kawm tau niag mlov mlov, mus kawm tau niag kho kho siab. Nyob rau xyoo ntawd ces kuv lam mus kawm ntawv xwb tiam sis mas kuv ces mloog ntsoov txog kuv tus hluas nkauj moo hais tias nws ua dab tsi, nws nyob li cas lawm. Hnov hais tias kuv tus hluas nkauj nws kuj muaj ib tug hluas nraug tshiab es nkawd mus kawm ntawv ces txhua txhua hnub ces nkawd yeej taug kev ua ke. Nkawd yeej kawm ntawv tag los yeej taug kev ua ke los mus tsev xwb. Thaum yus hnov li no ces yus los mob mob siab, tiam sis yus lam muaj ib lub suab dag rau yus hais tias zoo siab os, zoo siab qhov koj muaj ib tug hluas nraug tshiab nrog koj lawm. Xyoo ntawd ces lam kawm ntawv xwb, kawm tau niag kho kho siab zoo li niag daum raug xub. Kuv tseem nco tau muaj ib hnub peb zaum zaum lub tsev kawm ntawv vim txoj kev uas kuv nco nco kuv tus hluas nkauj, nrog rau kuv tus kab mob xav ntau thiab nrog rau txoj kev uas kuv mob kuv lub taub hau thiab ces kuv lub neej nyob rau ntiaj teb ces zoo li kuv tag kev cia siab, kuv tsis xav ua neej. Ntshe yus yog loj xwm xaub los yus xav ntau ntau es txhua txhua hmo ntawm kuv tus kheej mas thaum kuv muaj tus a kas zoo li no ntxiv rau qhov kuv nco kuv tus hluas nkauj thiab ces zoo li kuv yeej tsis xav ua neeg nyob li os. Txhua txhua hmo mas kuv pw ces kuv yeej xav kom pw es txhob tsim los lawm xwb. Muaj qee zaus ces yus yeej pw npau suav mus pom tej qhov ntxa hais tias lub qhov ntxa no yog yus lub, yus yeej pw mus npau suav mus pom li ntawd tag. Ces tsim los ces yeej tsis muaj zog, tsim los yeej yog tus niag qaug qaug zog. Mus kawm ntawv ces mus kawm ntawv tau tus niag qaug zog. Nyob rau hnub ntawd ces mus kawm ntawv ces kuv yog ua cas li thiab lauj, kuv nco nco tus hluas nkauj thiab nrog rau txoj kev yus kho kho siab. Ces kuv zaum zaum ces kuv cia li zaum tau tib tug mlov mlov. Mas kuv tsis yog tias ib hnub kuv thiaj zoo li ntawd xwb, txhua txhua hnub kuv mus kawm ntawv ces kuv yeej zoo li ntawd txhua txhua hnub. Ces hnub ntawd ces muaj ob niag hluas nkauj uas yog hluas nkauj Nplog nrog peb kawm ntawv ua ke, ces nkawd los pom kuv, nkawd tig los pom kuv ces nkawd tias, Au, ua cas zoo li nws yuav quaj na, nkawd hais li ntawd rau, nkawd sib ntxhi li ntawd ces kuv hnov, ces kuv txaj txaj muag kuv fee los rau ib sab lawm. Ces yus mus kawm ntawv ces yus lub ntsej muag ces yeej quaj li quaj xwb. Peb kawm kawm ntawv xyoo ntawd ces yog lub sij hawm uas cov khu fwm hav lawv tuaj qhia ntawv rau peb, rau qhov tias cov khu uas qhia ntawv no mas lawv kawm, thaum lawv kawm tag lawv qhov vis xas a xij uas ua khu ntawd ces lawv yuav tsum tau tuaj fwm li, tuaj xyaum qhia li ib lub hlis ntawd. Kuv nco tsis tau zoo hais tias xyaum ib lub hlis los yog ob lub hlis peb lub hlis kuv nco tsis tau zoo lawm, tiam sis kuv muab hais ua ib lub hlis kom peb sawv daws nkag siab li ntawd xwb. Nyob rau hnub ntawd ces muaj ib tug xib hwb uas yog ib tug xib hwb txiv neej nws qhia ib vis xas yog vis xas phas xas Laus nab qab dis. Ces vis xas no no mas cov xib hwb uas qhia vis xas no no mas nws txawj txawj sau dab neeg. Ces tus xib hwb ntawd nws sau tau ib zaj dab neeg ces zaj dab neeg ntawd mas ua rau kuv lub sij hawm nws piav mas ua rau kuv mloog mas kuv kua muag tshuav tawm. Zaj dab neeg kuv nco tsis tshua zoo lawm tiam sis lub ntsiab yog zoo li no. Nyob rau hnub ntawd ces yav uas peb yuav los tsev rau ces tus xib hwb hais tias nws sau tau ib zaj dab neeg es nws xav muab piav rau peb mloog, peb puas mloog. Cov me nyuam ntxhais Nplog, me nyuam ntxhais uas nrog peb kawm ntawv ua ke ntawd, cov ntxhais hluas nkauj ntawd lawv kuj hais tias lawv mloog na, ces tus xib hwb ntawd nws kuj piav. Tus xib hwb ntawd nws kuj piav piav ces nws kuj, zaj dab neeg ces kuv nco tsis tshua zoo li hais lawm tiam sis mas lub ntsiab ces yog li no. Lub sij hawm ntawd muaj ib tug uas, zaj dab neeg ntawd na, lub sij hawm ntawd ces muaj ib tug tub uas yog ib tug tub kawm uas yog kawm tom Nyab Laj ces tuaj mus nrog, tuaj mus xyaum hauj lwm lossis tuaj mus fwm nws txoj hauj lwm nyob rau hauv ib lub zos. Ces tuaj mus txog rau hauv lub zos hauv ces tsis muaj chaw so ces yuav tsum tau mus so rau ntawm ib yim neeg nyob rau hauv lub zos hauv. Ces yim neeg ntawd no ces muaj ib tug ntxhais, muaj ib tug ntxhais uas twb nto hluas nkauj hnub nyoog sib raug pes nroos nrog tus uas tub hluas no thiab los yog tus tub kawm no thiab, yau los yau thaj tsam li ob xyoos ntawd xwb. Ces tus ntxhais no los kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj, ho tus tub los kuj yog ib tug tub uas zoo nraug muaj peev xwm. Ces tus tub ntawd tuaj xyaum hauj lwm nyob rau hauv tus ntxhais lawv lub zos ntawd tau ntev loo. Ces ob tug yeej sib nyiag nyiam lawm, tus ntxhais los kuj nyiag nyiam tus tub, tus tub los kuj nyiag nyiam tus ntxhais, ob leeg sib pab ua hauj lwm rau ub rau no. Ib tug yuav mus qhov twg los sib yaum ob leeg mus, tiam sis txawm sib raug zoo npaum li ntawd los ib tug yeej tsis qhia siab rau ib tug thiab nkawd yeej tsis kheev ua nkauj ua nraug, yeej tsis kheev hais tias kuv tuav koj txhais tes es zaum no yog wb txoj kev nkauj kev nraug, lossis kuv hnia koj sab plhu zaum no yog kuv hlub koj es txoj kev nkauj kev nraug, yeej tsis muaj li ntawd li. Tsuas yog hais tias ib tug ntsia ib tug nyiam tuaj rau nruab siab xwb, sib zais tsis qhia siab xwb. Tom qab uas tus txiv neej lossis tus tub hluas no nws txoj hauj lwm tag lawm, txog lub sij hawm nws rov qab mus kawm ntawv nyob rau tom Nyab Laj. Ces thaum lub sij hawm ntawd nws sau tau ib tsab ntawv nws muab qhia rau tus ntxhais, qhia tag nrho tus ntxhais, rau tus ntxhais hais tias tus tub lub siab xav li cas rau tus ntxhais. Tuaj nyob tau ntev ntev npaum li ntawd es nws twb nyiam tus ntxhais tsis txawj tag los tsis muaj peev xwm qhia. Tsab ntawv muaj lub ntsiab lus li no. Ces lub sij hawm ntawd ces tus tub thiaj li ncaim tus ntxhais mus. Thaum tus tub ntawd, tus tub kawm ntawd nyob rau tom tshais nyob hoom, ces nws tos tos saib puas pom tus ntxhais, ntsia ntsoov rau xub ke saib puas pom tus ntxhais tuaj xa nws nce nyob hoom zaum kawg uas nws rov qab mus kawm ntawv nyob rau tom Nyab Laj lawm. Ces nws ntsia pes tsawg los cas, ntsia pes tsawg rau txoj xub ke los cas pom luag tej neeg tuaj zaum pes zaws tib si mas tsis pom tus ntxhais uas yog tus nws nyiam nyiam thiab tos tos ntawd tuaj li. Ces lub sij hawm tus tub twb yuav nce dav hlau lawm ces tus ntxhais ntawd nws mam li pom tsab ntawv, nws mam li muab tsab ntawv coj los nyeem. Ces thaum nws nyeem nyeem tag ces nws quaj quaj, rau qhov tias tus ntxhais los kuj nyiam tus tub uas tuaj nrog lawv nyob tau ib ntus no thiab. Ces thaum ntawd nws nyeem tag ces nws paub tias tus tub los kuj nyiam nws thiab ces nws quaj quaj heev li ces nws, lub sij hawm tus ntxhais ntawd nws nyeem tag tsab ntawv ntawd ces nws tseem tso plhuav txhua tsav txhua yam khiav ceev ceev tuaj mus rau tom tshav nyob hoom. Tshav nyob hoom los nyob deb thiab ces yuav tsum tau ntiav tsheb li ub li no ces thiaj tuaj txog tod ces nws tuaj ceev li ceev tau ces lub sij hawm ntawd mas nyob rau tom tus tub mas tus tub yeej tos tos li os. Txawm tias yus thiab nws tsis tau yog hluas nkauj hluas nraug los yus yeej qhia rau nws paub lawm tias hnub no yog hnub uas yus ya dav hlau. Ces tus tub kawm los nws yeej cia cia siab ntsia ntsoov txoj xub ke seb puas pom tus ntxhais tuaj mus. Lub sij hawm los yuav tag tiag tiag los yus cas tsis pom tus ntxhais tuaj mus li. Tus tub twb mus txog tom lub qhov rooj lawm los rov qab lem tig tuaj ntsia seb puas pom tus ntxhais tuaj mus caum nws. Rov qab tig rau tom tus ntxhais ces tus ntxhais mas lub siab kub lug xwb, ntshai rwg tsam hais tias tuaj txog es tsis tha es tus tub mus dhau lawm, lossis tus tub kawm ntawd nws mus dhau lawm. Hais txog ntawm tus tub kawm ces Tig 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 pes tsawg lwm los tsis pom tus ntxhais tuaj ces nws lub sij hawm tag ces nws ua ib siab nce dav hlau mus lawm. Ces thaum tus ntxhais tuaj txog ntua ces tus tub twb ploj kiag rau hauv lub qhov rooj kawg nkaus lawm. Ces tus ntxhais hu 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 ces tus tub tsis teb. Ces tus ntxhais quaj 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 ntawm tshav dav hlau ntawd. Ib tsoom phooj ywg, ib tug neeg uas twb nco nco nws tus hlub tsis txawj tag los ua cas tseem los hnov tus xib hwb no zaj dab neeg piav txog txoj kev sib hlub es tsis sib tau. Lub sij hawm ntawd ces kuv mloog kuv lub siab ces mob heev heev mob heev heev. Kuv lub kua muag ces teev yees zoo li kua muag yuav poob. Kuv yeej tsis kam tig mus rau qhov twg li nyob tsam kuv lub kua muag poob. Kuv yeej tsis kam tig mus rau qhov twg li nyob tsam kuv cov phooj ywg pom. Ces cov tub kawm ntxhais kawm los coob coob npleg ntia, ces xib hwb tab tom piav los kuv yuav kua muag mas teev yees. Kuv xav hais tias nyob tsam lawv pom kuv lub kua muag ces kuv kuj txaj muag thiab ces kuv kuj ua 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 ces kuj ua rau kuv lub kua muag rov qab pawv lawm. Xyoo ntawd peb kawm tag xyoo mos 5 ntawd ces kuj yog lub sij hawm uas cov tub kawm ntxhais kawm nyob rau xab mos 4 los tab tom xeem cov xab thiab. Ces kuv kuj hais rau kuv ib tug phooj ywg hais tias kom kuv tus phooj ywg pab mus thov kuv tus hluas nkauj tus npawb xov tooj los rau kuv, es kuv yuav hu xov tooj mus haib kam lees cai rau nws ib zaug zaum kawg kom nws mus xeem tau ntawv. Hauv kuv lub siab mas kuv xav hais tias kuv yuav hu xov tooj mus haib kam lees cai rau nws kom nws mus xeem tau ntawv, yuav hais ib los rau nws hais tias xub xub na, mus xeem ntawv xeem kom tau. Txawm yus thiab nws tsis sib tham lawm los yus xav haib kam lees cai li ntawd rau nws. Tiam sis kuv tus phooj ywg mus tau ib hnub ces nws rov qab los. Kuv tus phooj ywg mas kawm ntawv ze rau tom kuv tus hluas nkauj lawv lub zos, ho kuv no mas mus kawm ntawv rau ib qho lawm. Ces nws los hais rau kuv hais tias koj tus hluas nkauj twb mus yuav Hmoob Mes Kas lawm. Thaum ntawd ces zoo li xob tua ib teg rau kuv lub siab txawm txuas. Lub neej no ces zoo li uas tag nrho tsis muaj txoj kev cia siab lawm. Yus txoj kev ruam yus xav hais tias ua li lawv ua movie ua txuj muab nws tso es thaum kawg nyaj yuav tau sib hlub, thaum kawg nyaj nws yuav pom yus lub siab es nws yuav hlub yus dua qub. Es yus xav hais tias hnub no yus haib kam lees cai rau nws es tej zaum ntshe nws yuav rov qab tig los hlub yus, es nws rov qab tig los noog yus moo, qhov twg ua cas yus yuav ruam ua luaj. Es tseg ntev ntev tsheej ob peb lub hlis ob peb lub xyoo yus mam mloog ntsoov nws moo. Es xyov nws puas paub hais tias hauv lub ntiaj teb no tseem muaj ib tug zoo li yus. Es thaum yus rov qab noog nws moo ib lwm ces yus twb hnov hais tias nws twb mus yuav txiv lawm. Thaum kuv hnov li ntawd ces mob mob kuv siab kawg. Kuv paub kiag hais tias nws mus yuav Hmoob Mes Kas lawm ces sim neej no ces lub neej ces tag li no lawm xwb, tig tsis tau rov qab. Lawv mus pib lawv lub neej lawm ces yus txoj kev hlub ces tsis muaj hnub uas yuav tau los nyob ua ke lawm. Tom qab uas kuv tus hluas nkauj mus yuav txiv ntawd lawm ces kuv cia li dhau los ua ib niag neeg uas zoo li no. Muaj qee hmo ces kuj tsis yog txhua txhua hmo thiab, tiam sis muaj qee hmo ces kuv kuj ua npau suav pom nws. Ua npau suav pom nws hais tias nws tsis tau mus yuav txiv es nws rov qab los lawm. Muaj qee hmo kuj ua npau suav tias tiag tiag mas nws yeej tsis tau mus yuav txiv, nws rov qab los. Ho muaj qee hmo kuj ua npau suav hais tias nws mus yuav lawv es lawv tsis yuav nws es nws raug nrauj rov qab los lawm. Lub sij hawm kuv npau suav hais tias nws rov qab los lossis nws tsis tau yuav txiv ntawd mas zoo kuv lub siab kawg. Zoo lub siab tshaj plaws li, nyob rau hauv npau suav mas hais tias es nws rov qab los nws los hlub yus, nws rov qab los nws los cuag yus. Hauv npau suav ces zoo zoo siab kiag hais tias ua nws tsis tau mus yuav txiv os, ua nws rov qab los lawm. Tsim dheev los kua muag ntub ntsuav ntawm lub hauv ncoo ces kua muag ntub tag, twb kaj kaj ntug lawm. Ib lub as thiv twg ces kuv yeej npau suav pom nws, tsim dheev los ces yeej quaj kua muag ntws si xwb. Xyov li os cov phooj ywg, tus ruam ces yog tus uas hlub tiag, tus ntse ces yog tus uas mus pib tau lub neej tshiab es twb tsis nco tau yav tag los lawm. Koj nim hlub hlub lawv nco nco lawv os, es ho lawv lub siab puas xav hais tias lub ntiaj teb no muaj koj nyob lawm thiab? Xyov li tiag cov phooj ywg, txoj kev hlub es tham hauv lub xov tooj, txoj kev hlub es tham tau ob hmos xwb ua rau ib tug neeg yuav vwm ua luaj li no. Txog qhov hais tias ua npau suav toog pom hais tias tsis tau mus yuav txiv rov qab los es zoo siab, es tsim dheev los es quaj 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 hauv ncoo ntub kua muag tag. Dhau ntawd los ces kuv cia li dhau mus ib tug neeg zoo li no los tau ntau lub xyoo. Tom qab nws twb mus yuav txiv, nws twb mus Mes Kas lawm. Txhua txhua zaus uas kuv mus dhau lawv lub zos ces kuv yeej nco txog nws. Txhua txhua zaus uas kuv mus dhau lawv lub zos ces yeej ua rau kuv quaj kua muag ntws si. Yus lam caij yus lub tsheb cav xwb los kua muag poob tib tauj tib tauj xwb. Cua tshuab tshuab yus lub qhov muag thiab ces yus o sab qhov muag ces cov kua muag ces yeej ya nrog huab nrog cua mus lawm. Kuv nco nco kuv tus hluas nkauj kawg. Txhua txhua zaus kuv pom ib tug neeg hais tias tuaj hauv kuv tus hluas nkauj lawv lub zos tuaj ces ua yeej ua rau kuv xav thiab nco txog nws. Tom qab lub sij hawm uas kuv tus hluas nkauj mus yuav Hmoob Mes Kas ntawd ces thaum ntawd twb pib muaj WhatsApp thiab twb pib muaj Facebook lawm. Lub sij hawm ntawd yog tias yus nkag mus rau hauv Facebook ces yog pom tias tus hluas nkauj twg yog kuv tus hluas nkauj xeem no ces yeej ua rau yus xav txog nws ib zaug thiab. Xyov li tias mus txog rau qhov twg los yog tias muaj ntsis thooj muaj ntsis cuam tshuam txog yus tus hluas nkauj xwb ces yeej ua rau yus xav txog nws li. Tom qab ntawd kuj kawm ntawv tag rau xa mas ces kuj mus toj rau vib xav xij. Ib tsoom phooj ywg, yog hais tias nyob rau hauv koj lub siab es muaj ib tug sawv nraim rau koj lub siab, koj xav tias hauv lub ntiaj teb no nws yog tus zoo tshaj plaws lawm ces txoj kev nyuaj rau cov tib neeg no mas zoo li no thiab. Koj mus tham tus uas koj xav hais tias zoo nkauj tshaj plaws, zoo nraug tshaj plaws kom los sawv kiag tau nws qhov chaw los, koj mus tham lawv los lawv tsis nyiam koj li. Ho cov uas lawv nyiam nyiam koj ces yeej los sawv tsis tau koj tus qub hlub qhov chaw. Es txawm tias koj ua tiag nyiam lawv los koj yeej nyiam lawv tsis tag li. Koj yeej pom ntsoov koj tus qub hlub nyob rau hauv koj lub siab es koj lub siab yeej tsis tuag rau lawv tag li. Ces thaum ntawd kuv tuaj mus kawm nyob rau vib xav xij, txawm dhau mus tau ntau ntau xyoo, puag thaum mos plaub los rau puag thaum kuv tuaj mus kawm vib xav xij lawm los kuv yeej tseem nco nco kuv tus hluas nkauj. Yog hais tias muaj ib zaug twg yog hais tias kuv mus tham ib tug hluas nkauj twg es ua rau kuv mob siab no ces kuv los txog tsev ces kuv rov qab nco txog kuv tus hluas nkauj ib zaug. Yog hais tias muaj ib zaug twg kuv mus tham ib tug hluas nkauj es lawv tsis nyiam kuv, kuv los txog tsev ces kuv rov qab xav txog kuv tus hluas nkauj ib zaug thiab. Pheej xav hais tias yog thaum ntawd es kuv txhob ua li ntawd, es yog tam sim no muaj koj es ntshe koj twb tsis ua phem li ntawd. Yog tam sim no muaj koj es koj twb tsis ua phem li luag ua rau kuv, es ntshe koj twb hlub hlub kuv lawm. Kuv muab xav li no ces kuv tu tu siab mob mob siab tsis txawj tag. Kuv tseem nco tau nyob rau xyoo ntawd kuv tus phooj ywg uas peb kawm ntawv nyob rau xyoo ib ntawd nws coj kuv los ua si rau pem lawv lub zos noj tsiab peb caug. Thaum ntawd ces wb mus ua si rau tim tshav pob ces nws coj kuv mus tham rau ib tug hluas nkauj, ces mus nrog tus hluas nkauj ntawd pov pob thiab ncig ua si ib hnub. Thaum ntawd ces kuv ruam ruam npab npab nauj kawg li. Yus tsis paub hais tias yus tej nyiaj yus muab khaws rau lub hnab kab paus es kom thiaj li zoo nkauj thiab yog ib tug neeg uas yog tub hluas thiab yog ib tug neeg loj. Kuv cov nyiaj ces kuv muab quav quav quav, txawm tias yog ob peb xees los kuv muab quav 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 ntsaws rau kuv lub hnab ris zoo li tej me nyuam yaus xwb. Ces kuv coj hluas nkauj mus nkaug zais ces kuv tsuas yog thau li tej me nyuam yaus es thau ua nruj ua nrees tag ces qhov muab ntsaws sib rub sib nyiam rau hauv lub hnab ris xwb. Lub sij hawm ntawd kuv twb tsis nco qab xav hais tias xyov hluas nkauj xav li cas rau yus, tab sis mas tom qab no kuv mam rov qab muab tig xav yuav ua cas yuav ntxim txaj muag ua luaj. Ces thaum ntawd kuv ho yuav tsis lam muaj ib lub hnab kab paus es muab cov nyiaj ntsaws rau lub hnab kab paus. Ces nyob rau hnub ntawd ib tsam tsaus ntuj ces kuj yog uas lawv ua concert thiab, thaum ntawd ces kuj yog uas Laib Laus lawv tuaj hu nkauj thiab. Thaum ntawd mas tseem yog lub sij hawm uas Laib Laus hu nkauj nyob rau qhov Laib Laus nrov nrov heev. Ces nyob rau hmo ntawd kuv kuj hais tus hluas nkauj no yaum nws hais tias ib tsam es wb mus saib lawv ua concert. Ces nyob rau hmo ntawd ces kuv thiab tus hluas nkauj ntawd wb mus saib lawv ua concert ces kuv kuj yuav tau ib co qhob noom rau wb noj thiab. Ces hmo ntawd ces wb saib lawv ua concert ces wb noj noj thau thau pob qhob noom ntawd noj ces thau thau ib pliag wb tsis nco qab saib ces pob qhob noom ntawd cia li tawm ntawm lub hnab mus ntsw av tag. Ces nws hais hais kuv ob peb los thiab nws tseem muab tes coj los hom hom rau kuv taub hau. Ces kuv mas ib txwm kuv kuj tsis nyiam cov neeg uas muab tes coj los hom khauj rau kuv taub hau. Ces kuv tseem xav twj ywm hauv siab hais tias ua cas tus hluas nkauj no kav muab nws txhais maum khauj coj los hom rau kuv taub hau. Ces kuv rov qab los txog tsev ces kuv tu tu siab kawg. Kuv kuj xav hais tias lawv tsis nyiam yus es ua cas lawv tsis zoo hais, ua twb zoo hais xwb es lawv yuav hom khauj npaum li ntawd rau yus, yog npaum nkaus li yus yog ib tug me nyuam yaus. Rov qab ua rau kuv xav txog kuv tus hluas nkauj ib zaug thiab ua rau kuv xav hais tias yav ntuj puag thaum ub es yus muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo, es nws hais lus los hwm hwm yus, nws hais lus los haum yus siab, es twb tsis keev ua rau yus tu siab ib zaug li. Es yog hnub no muaj nws ntshe yus twb tsis mob siab npaum li no, twb tsis tu siab li no. Ces rov qab ua rau kuv xav txog nws ib zaug ces ua rau yus lub zog ntaug mus lawm ib zaug thiab. Ces txoj kev ua neej los zoo li tsis xav ua neej mus lawm zuj zus. Lam mus kawm ntawv xwb os, lam mus kawm vib xav xij xwb. Sawv ntxov tsees ces mus kawm ntawv ces txog lub sij hawm lawv ntawd ces lawv rov qab los txog tsev ces los nyob. Nyob rau hauv nroog ces nyob lig lig twb 1 moos 2 moos sawv daws qw qw phom phom ces mam li pw. Thaum pw ces sab sab ces sawv ntxov ces twb tsis tshua xav sawv thiab. Thaum yus pw lawm mas yus xav hais tias kawg lam pw es txhob tsim los, txhob los tsim los pom lub niag ntiaj teb txoj kev nyuaj siab, es txhob tsim los pom lub niag ntiaj teb no es tsis xis nyob, yus xav li ntawd. Tiam sis pw pw ho tsim los lawm thiab, pw pw ho tsim los lawm thiab. Kev mus kawm ntawv los kuj kawm tsis tau zoo pes tsawg, yus tsuas paub txij li uas xib hwb qhia rau yus tim tseem kawm ntawv xwb. Yus paub kom deb tshaj qhov ntawd kom yus yog ib tug phav thab nas mus deb tshaj ntawd mus tsis tau lawm. Xib hwb qhia txij li cas ces yus tsuas paub txij li ntawd xwb. Kuj tsis hais tias yuav khaws tau 100 percent yam uas xib hwb qhia, tsuas yog khaws tau me ntsis me ntsis. Ces kev uas kawm ntawv li no ces yeej tsis ua rau yus vam meej ib zaug li. Txoj kev xav ntau nrog rau txoj kev mob taub hau nrog rau txoj kev uas yus nco kuv nco kuv tus qub hluas nkauj, ces kuj ua rau kuv qaug qaug zog rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv kawg. Niam txiv txiv los nyob pem vaj pem tsev xa nyiaj tuaj rau yus txhawm ziav rau yus xwb, lawv los txom txom nyem kawg, zoo sab zoo nqhis xa nyiaj tuaj rau yus txhawm ziav rau yus kawm ntawv xwb. Ces yus los txawj txawj xav thiab los twb yog ib tug neeg uas mob, twb yog ib tug neeg muaj txoj kab mob xav ntau lossis laug xeem xaub los yus tseem xav ntau txog rau qhov no thiab. Ces lam mus kawm ntawv xwb los yeej txhawj txhawj cov laus, nyuaj nyuaj siab rau cov laus hais tias, es cas cov laus ho yuav zoo tshaib txhawm ziav xa nyiaj tuaj rau yus mus kawm ntawv. Txhua txhua hnub mus kawm ntawv rov qab los txog tsev ces yeej los nyob ib tug uas tsis muaj zog. Ces lub sij hawm ntawd mas muaj ib yam kuv cov phooj ywg peb nyiam ua mas yog peb nyiam hu nkauj karaoke. Hu cov nkauj tu tu siab, cov nkauj hais tias yog tias hnub ntawd txhob sib ntsib, thiab cov nkauj uas tu tu siab nyob rau xyoo 2013 2014 sawv daws nyiam nyiam mloog ntawd. Ces kuv cia li dhau mus ua ib tug neeg uas laug xeem xaub haj yam hnyav tshaj qhov qub ntxiv. Thaum twg yog hais tias yus vis xas yus kawm ntawv tau tsis tshua zoo, lossis thaum twg yog hais tias yus tham ib tug hluas nkauj twg es tsis raws li yus lub siab xav, ces kuv pheej los zaum tu siab. Yog yav tag los es kuv txhob muaj tus mob no, ntshe hnub no kuv twb kawm ntawv tau zoo dua qub. Yog tias yav tag los kuv tus hluas nkauj txhob plam, hnub no nws tseem nyob ntawm kuv ib sab, ntshe kuv twb tsis mob siab zoo li no. Kuv pheej xav li no ces ua rau kuv haj yam qaug zog rau txoj kev ua neej. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces kuv tseem los pom ib tug xib hwb Thaib. Kuv kov kov Facebook ces pom ib tug xib hwb Thaib nws hais tau ib tsab lus, nws hais tias, yam uas koj lub qhov muag pom thiab yam uas koj lub pob ntseg hnov, yam ntawd yuav kam nom koj lub neej. Ces thaum ntawd zoo li yam uas dab tsi uas lo lus no zoo yam uas yog lub hnub ci tuaj rau kuv lossis yog zoo yam dab tsi uas muab kuv coj mus pom qhov tseeb ntawm lub neej. Ces kuv mam rov qab tig los xav rau kuv lub neej hais tias, yog ua cas hnub no kuv lub neej yuav tag txoj kev cia siab ua neej? Kuv mam rov qab tig saib rau lub neej yav tag los. Tus xib hwb Thaib no nws kuj hais ntxiv hais tias, yog tias koj lub neej es koj siv nrog rau tej kev tu siab, nrog rau tej kev tsis zoo xwb ces qhov ntawd nws yuav dhau mus ua koj lub siab lub ntsws ces koj lub neej yuav nyob tu siab ntsuav li ntawd. Ces kuv mam ua tib zoo saib ua cas kuv lub neej zoo li tus xib hwb Thaib no lo lus tiag tiag. Yog vim li cas hnub no es kuv yuav qaug zog ua luaj tsis xav ua neeg? Yog vim li cas hnub no es kuv pheej tsis xav ua neeg mus yav tom ntej txhua txhua hmo, kuv xav kom kuv pw es kuv mus lawm ntsiag to xwb? Kuv mam li nkag siab, kuv mam li pom tau hais tias, qhov kuv zoo li no twb yog vim yav tag los kuv pheej mloog cov nkauj tu siab. Kuv nco kuv tus hluas nkauj thaum twg ces kuv pheej mus mloog cov nkauj tu siab xwb, mloog cov nkauj uas tsis xav ua neeg nyob, mloog cov nkauj uas sib hlub tsis sib tau, mloog cov hluas nkauj, mloog cov nkauj ntawd tas li tas li tas li xwb ces ua rau kuv cia li dhau mus ib tug neeg uas tu tu siab txawj txawj kho siab. Tej thaum nyob nyob twb tsis muaj neeg ua li cas rau yus los yus cia kho kho siab tsis xav ua neeg nyob. Ces kuv mam li nkag siab tau tias, o, qhov kuv zoo li no twb yog vim qhov no. Thiab kuv mam li nkag siab hais tias qhov kuv tsis xav ua neeg nyob, qhov kuv tsis muaj kam lees cai ua neeg nyob mus ntxiv, twb yog kuv pheej muab qhov yav tag los coj los khuv xim. Kuv pheej khuv xim hais tias hnub ntawd yog kuv tus hluas nkauj tseem nyob ces ntshe hnub no twb zoo dua qub. Kuv pheej muab txhua tsav txhua yam los coj los xav, kuv pheej xav tias hnub ntawd yog kuv txhob muaj mob ces hnub no kuv twb kawm ntawv tau zoo dua qub. Thaum hnov tus xib hwb Thaib no lo lus ces kuv mam li nkag siab. Ces kuv mam li pib los hloov kuv tus kheej, mam li pib los mloog cov uas xib hwb lawv qhia txog kev hloov yus tus kheej, tsim kho yus tus kheej, phav thab nas rau yus tus kheej. Lub sij hawm ntawd ces cov nyob rau hauv Facebook thiab txhua tsav txhua yam uas kev kho siab tu siab, cov nkauj uas kuv mloog mloog yav tag dhau los ces kuv muab lwm pov tseg hauv kuv lub xov tooj tag nrho, lwm pov tseg hauv kuv lub khoom tag nrho. Saum Facebook yog leej twg share tej yam uas kho kho siab thiab txaus txaus ntshai ces kuv muab tus phooj ywg ntawd nyaum lawj, kuv tsis tiv tam nws lawm, txhawm rau kom nws share lawm kuv txhob pom. Ces kuv siv kuv lub sij hawm feem ntau mus rau txoj kev uas mloog thiab tsim kho kuv tus kheej, mloog cov xib hwb lawv ua tej neev xwm xiam los mloog cov xib hwb lawv piav txog tej kev uas hloov yus tus kheej. Ces kuv twb mloog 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 los tau ob lub xyoos kawm ntawv tag, thaum ntawd ces rov qab los tsev. Muaj ib tag kis ces kuv ua npau suav rov qab pom kuv tus hluas nkauj. Ces tag kis ntawd kuv tsim los ces yog thawj thawj zaug uas kuv npau suav kuv tsim los kuv tsis quaj. Txhua txhua zaum yav tag los mas kuv npau suav pom kuv tus hluas nkauj hais tias nws tsis tau mus yuav txiv nws rov qab los xwb no mas, kuv tsim dheev los mas kuv quaj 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 kua muag ntws si, tsim dheev los lub yub tseem nce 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 kua muag yeej tsis tu li. Tiam sis nyob rau tag kis ntawd ces kuv tsim dheev los ua cas kuv tsis quaj lawm. Ces kuv thiaj li sawv mus ncig ntawm peb qab vaj tsib taug. Ces mam rau kuv xav tawm hais tias tiag tiag nws twb mus yuav txiv lawm puag ntxov, nws twb mus pib nws lub neej lawm zoo zoo es hauv lub ntiaj teb no nws twb tsis paub hais tias muaj yus lawm. Es kuv ruam los ntse es kuv yuav muab nws coj los xav thiab coj los nco ua hnub ua hmo ntau xyoo ua luaj. Es kuv yuav muab nws khaws cia tob tob hauv kuv lub siab hais tias nws yog tus zoo tshaj plaws rau tiam neej no. Es kuv yuav muab nws coj los hlub ib leeg. Ces kuv mam li nkag siab hais tias yav tag los puag thaum kuv paub nws los txog rau hnub no, es kuv tsuas yog hlub ib leeg xwb. Txoj kev hlub no tsuas yog muaj kuv ib leeg hlub xwb es nws twb tsis nyob nrog kuv ib sab. Txoj kev hlub no twb tsis muaj nws nrog kuv ob leeg sib hlub, txoj kev hlub no tsuas yog muaj kuv ib leeg. Kuv mam li nkag siab li no ces kuv mam li tsis nco nws lawm. Ib txhia lawv hais tias tus neeg yus hlub ces yus yeej tso tsis tau, yus yeej hnov qab tsis tau. Tiam sis hnub no ces kuv yog tus neeg tshiab, kuv pib kiag lub siab tshiab. Leej twg yuav hais li cas los xij, tiam sis kuv lub siab ces hloov kiag ua lub siab tshiab lawm. Txij kiag hnub ntawd los ces kuv mam li tsis nco nws, kuv mam li ua tau ib siab. Ces los txog rau niaj hnub nim no ces kuv yeej tsis nco nws lawm. Qhov uas muaj qee zaus kuv piav piav txog ntawm zaj dab neeg no es kuv tsis tshua nco qab zoo lawm ces twb yog hauv kuv lub siab hauv kuv lub hlwb twb tsis muaj qhov hais tias nco nws lawm. Tsuas yog yus nco tau hais tias hauv yus lub neej ib zaug es zoo li ntawd, yus ruam ruam yus los muab nws hlub los muab nws nco ua hnub ua hmo ib leeg. Puag thaum ntawd los tig tau ntau lub xyoo, es lawv twb mus pib lawv ib lub neej, lawv muaj lawv ib tug txij nkawm, lawv mus rau rau siab pib lawv lub neej lawm, yus ruam ruam yus los nyob hlub thiab los nyob nco lawv ib leeg. Kuv nkag siab li ntawd ces kuv pib tau lub neej tshiab lawm ib tsoom phooj ywg. Es zaj dab neeg no tsis yog coj los piav rau kom peb tu siab, coj los piav rau kom peb quaj quaj mog. Tiam sis zaj dab neeg no coj los piav rau kom peb nkag siab thiab to taub hais tias tus tib neeg uas lawv ncaim ntawm koj mus lawm ces lawv twb mus pib dua lawv ib lub neej, lawv lub hlwb lub txoj kev xav ces lawv mus rau rau siab rau lawv lub neej lawm xwb. Es lawv mus npaj rau lawv tsev neeg tej poj niam me nyuam tej txiv tej me nyuam lawm xwb. Es txoj dab neeg no kuv coj los piav rau nej sawv daws mloog ces coj los piav ua kev kawm os hais tias kom yus tsis txhob ruam ruam es txhob hlub hlub tus tib neeg uas lawv twb pawv hauv yus lub neej mus lawm. Es lawv twb tsis paub hais tias hauv lub ntiaj teb no tshuav ib tug neeg zoo li koj. Muaj qee tsam qee thaum ntshe lawv twb tsis paub hais tias ib zaug hauv lawv lub neej es lawv ntsib tus neeg zoo li yus. Es puas tsim nyog yus muab lawv coj los khaws xav khaws nco los ib tsoom phooj ywg? Zaum kawg no kuj thov ua tsaug rau nej sawv daws uas mloog puag thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Thiab kuj ua tsaug rau tus phooj ywg no uas nws tso siab nws kam muab nws txoj dab neeg rau kuv piav. Txawm li cas los xij cov phooj ywg sawv daws, no yog thawj thawj zaug kuv txiav txim siab piav txoj dab neeg no rau peb mloog xwb es txawm tias kuv yuav muab piav ya ya, muaj qee zaus nej twb mloog nej twb tsis to taub li lawm los thov zam txim thiab. Es zaum no yog thawj thawj zaug xwb. Es txawm li cas los xij, yog tias nej mloog tag lawm no los thov nej pab muab share tawm thiab kom sawv daws tau hnov thiab. Es ua tsaug rau nej sawv daws uas nej mloog puag thaum pib los txog thaum xaus no. Es vam thiab cia siab hais tias koj tus uas hnub no koj muaj ib txoj kev hlub zoo zoo lawm los neb txoj kev hlub yuav mus nto ntsis. Thiab vam thiab cia siab hais tias yog koj muaj ib txoj kab hlub kev mob uas chim chim siab rau ib tug twg lawm los hnub no koj yuav hnov qab tau nws thiab koj yuav pib tau lub neej tshiab os mog. Es yav tag dhau los ces txhob muab coj los khaws cia los ib tsoom tub ntxhais hluas. Txawm tias koj tsis tau nws los kav liam mog, xav tias ib vuag ntawm txoj kev ua neej xwb es txhua leej txhua tus yeej yuav tsum tau ntsib txoj kev mob siab, es thiaj li paub nkag siab txog ntiaj teb txoj kev ua neej thiab txawj nkag siab txog ntiaj teb lub siab os. Ces txhob muab coj los khaws ua txoj kev chim es tsis xav pib yus lub neej os mog. Es zaum kawg no thov ua tsaug rau nej sawv daws ib zaug ntxiv os.